Bo a tende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor, paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na CarQuest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac, Big Four. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, 14, 1, Multi es lucky 3, Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bak den bario kita ta hopi bon pensa, hopi bon hasi, paso barionan ta hopi shushi, dòm a sera anto nos no ta haña chèns pa tira shushi. Hopi hende ta pegá ku nos desperdisio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Bon stèp di di gobièrnu i laga nos bisa ku ku nan tin ku bin kuné mas frekuente e ta yuda e habitantenan no. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba sigur sigur. Aruba shushi nos no ta bai un kaminda. Gobièrnu di Aruba, nos ta e pa pueblo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training y coaching. Bo compania ta start cu Qredits. Djasabra 25 di òktober di nuebe or di mainta te un or di mèrdia CMB su Santa Cruz Branch lo ta habrí. Sea ta pa servisionan di préstamo òf mantenshon di kuenta, nos ekspertonan lo t'ei pa yuda bo. Nos ta warda bo pa sirbi bo mihó. Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. This one's for the flavor freaks. KFC sausage strips are bringing that chaos. Crispy on the outside, juicy on the inside, dripping in sauce that doesn't quit. Buffalo Ranch, sweet red chili, smoky barbecue, or chipotle citrus. Each one slaps harder than the last. Five strips, three strips, either way, it's flavor overload. It's messy, it's wild, it's KFC the hard, tasty way. KFC, finger licking good. Shake it. Shona un felis merdia, un bon bini den bo noticiero tan gusta di Enfoke via e Facebook page di 24 ora, YouTube di 24 ora y tambe riba Radio Boguia ocho ocho punto nuebe FM. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come mi kier acorda bo mesora riba nos restaurantnan. Si, nos restaurantnan wanneer ora aki bo ta yega trankil bo ta den e area di playa bo ta den area di Eagle, Noord etc. Mi ta invita bo pasa na Gloria. Na Gloria ora aki bo por come na Olive Garden bo pasta sabroso Bo sòpinan ku nan tin ta ofresé bo, bin bishitá nos un rato i kòrda ku di djaluna pa djabièrna, no, ful e dianan aki, tur tur dia, tur dia awor aki nan tin un special di never ending pasta. Bo ta kome kuantu pasta ku bo ke, bo ta paga un preis. Anto si bo agregá karni, shrimps, e ora bo ta paga un fee mas. Pero pa bo sa ku bo por kome kuantu pasta ku bo ke, Aya na un na Olive Garden. Tambe bo tin PF Chang ku tambe ta on ku un kampaña awor aki di Lucky Eight ku Happy Hour di djaluna pa djabierna. Pero bo bin kome awor aki tambe si bo ke na PF Chang. Kòrda bon bo di Starbucks si bo ke bebe un kòfi, un te, kome algo tambe, un snackje, nan tine pa bo. I tambe Let Us Eat Pizza Pizza Ice Cream ta situá ei den na Gloria. Meskos bo tin e lugar pa e muchanan hunga, Stay and Play. I tambe kòrda ku bo ta haya The Movies, kaminda bo por bai mira bo pelikula aya na The Movies. Taco Bell, awe bai kome taco, soft taco, hard taco, chalupa, quesadilla. Tambe kòrda ku nan tin e e e batata ku su kos riba dje ei, bo mes sa. Nan tene pa bo e chalupa tur tei, e volcano fries, tur ta warda bo. Anto tambe e chalupa aki nan tene pa bo aya e e burrito di volcano, volcano burrito, tur esei ta na Taco Bell, Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building, riba Sasaki, i tambe na Noord. Nan ta warda bo. Em, Ritz tambe tin su special awe pa bo. Kòrda bon ku Ritz ta habrí i Ritz tin su special e momentonan aki pa bo pasa buska bo kuminda. Sí, awe, awe ta, awe ta djaranson, anto awe djaranson nan tin e mini bandeha paisa. Bo ta haye na Ritz Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard, Ritz ta Bubali, ku ta net schuin tegenover di, em, di di Chang Supermarket. Nan tin mini bandeja paisa, pork chop Spanish style, chicken chimichurri y carni stobá. Na tur cuater Ritz bo ta haye, anto bo ta haya e mini y bo ta haya e regular. Y bo ta haya tambe un refresco gratis y tambe un Fanta, ok? Y bo ta haya tambe, si bo kier bo ta pidi sopi, ni sopi pa diesdos florin, cup di binticuater ons, un cup bon carga pa bo bay cune. Esey ta na Ritz awor aki. Red Fish ta keda riba Sasaki y nan ta warda bo den momentonan aki pa bo pasa come dushi hombo na Red Fish Quality Seafood Restaurant ta keda na Red Fish riba Sasaki cu tin su calco crioyo, su cabaron cu coleslaw, batata e pisca cora hente, mochi di jampou, mochi tambe di lifeng. Abo tin 11 florin ku 50 sèn? Awèl e ora ei, bo barika lo keda yen yen, pasando den Lifeng na Aruneis, pasa buska bo koi kome na e momentonan aki. Ta bo dilanti asina bo ta mir'é i nan ta sak'é pa bo. Wendy's, sabroso ambo, sabroso, Wendy's ta warda bo. Fo'i trempan kaba tene shetor nan ta habri, nan tin bo desayuno pa bo, anto pan ku webo, single webo of double webo, pero webo fresco hasá Pa bo. Esei ta na Wendy's ku ta warda ariba bo n'e momentunan aki. Meskos mi kier rekordá bo tambe ku nan tin nan baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, salada, tur kos den kombo òf su so. Drive-thru i restorant ta habrí. E drive-thru ta bai te un or di mardugá tene. Kowloon Restaurant ta e restorant chines mas popular na Aruba. E ta keda na Emmastraat ku eskina di Rancho Straat. Nos ta warda bo na momentunan aki pa bo bin buska bo kuminda, bo fried rice sabroso ta warda bo, bo chicken of beef cut small, pork chop Chinese style, roast chicken Chinese style, 207 tu seafood den un plate kayente. Bo ta haya tambe steak a la parilla, chicken a la parilla, bami goreng, nasi goreng special, e 203 ku ta un galiña kòrtá chikito den un sous di garlic pika. E 20 trinta ta un mix di karni asta kabaron den dje den un garlic sauce pika. Masha gustá mes. I bai ke fried rice tambe. Yama nan 582 49 50 i reservá mesora. Pa asina abo tambe buska bo kuminda, pasa buska bo kuminda. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport, nan ta warda bo. Kumindanan special, ni special awor merdia na The Grand Fish. Dilanti Seaport, bin kome. Bo ta djis drenta e parking lot. Bo no ta paga, bo ta saka un ticket, bo tin tres ora free pa bo baha i den kome unda ku bo ke na The Grand Fish, bin kome loke bo ke na The Grand Fish i sin ningun problema. I ora bo pasa bo ta djis pone bo ticket e boom ta habri si bo no pasa tres ora, ke no tin problema, no no ta kobra bo pa para. Subway, eat fresh, eat healthy, Subway t'ei pa bo, Subway, Subway tin bo salada, E tin bo wrap, e tin tambe bo sop ku ta bini den diferente tipo di pan. Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano. E ta keda nèt pa nòrt di e retondo despues ku bo pasa e santananan di playa. Bo stobá rubiano ta warda bo. Marina Pirata ta habri awe seis or djatardi. Mi ta invitá bo pa bo pasa Marina Pirata anto bin kome un dushi Piská, un sif mix seafood i tambe un sòp di five star soup ku ta masha sabroso mes. Ariba e pir na Marina Pirata rondoná di piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka ku dos florin awe abo por gana 76,000 florin. Anto bo loto sinku ku kuater florin bo por gana 190,000 florin. Kòrda tambe ariba e Mini Mega, Mini Mega Plus ku shete florin bo por gana 480 mil florin. Hunga bo wega di katochi, hunga bo Lucky Tree, dal bo Multi X riba dje i multipliká bo premionan ora ku bo gana. Mi kier rekòrdá bo tambe riba bo Instacash. Na bo rebendedó preferí bo ta hung'é anto ora ku bo gana e mashin mes ta saka e ganadó. Bo no mester warda sorteo anochi. Marichi Printing ta kaminda ku abo por bai pasobra nos tin tur e shirtnan ku bo ta buskando. Nos tin tur kolor, nos tin tur size di di shirt, tur kolor, tur size i e kantidat ku bo ke i nos ta print loke abo ta deseá ariba e shirt. Esei ta Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awor aki nan tin lunch merdia. Bo tin gana di come un almuerzo sabroso prepara cu hopi amor? Awel, mescos cu e coffee Amor Perfecto, cu hopi amor nan ta prepara un almuerzo sabroso pa bo aya na Eden Garden, cu ta keda na Piedra Plat. Fo'i mainta ocho nan ta habri caba, nan tin desayuno tambe y nan tin un sala priva Kaminda bo por hasi bo selebrashon di hasimenti aña bin ku un komementu. Bo sa un komementu idea un happy birthday etcetera ku bin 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 seka nos bin saborea nos desayuno i nos lunch awor aki. Hardcore ta habri sinkor di mardugá pa asina abo bin hasi ehersisio. Esei ta Hardcore Fitness Center na Cero Blanco sinkor te ku dies or di anochi. Sinkor di mardugá te ku dies or di anochi. Bingo Aruba djadomingo sinkor djatardi Bo por hunga bo bingo. Hunga bo bingo di Bingo Aruba ku ta for di sinku di atardi kaba e ta hunga anto djaweps tin e bingo digital ku ta shete di anochi anto via bo telefon. Tene kuenta ku djadumingo promé ku weki bingo ta saka bolanan di suerte. Bolanan di suerte kaminda ku si abo gana i bola di suerte ta den bo bolanan ganadó, kada bola di suerte ku ta den bo bolanan ganadó ta nifiká èkstra plaka riba bo premio. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal, e serbes mas gustá na Aruba, mas bendí. Tambe kòrda riba Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Sabornan nobo ta riba merkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda tambe riba e kumindanan pa bo maskota, Purina, Friskies Pepushi, Dog Chow i tambe Puppy Chow pa e kachónan ku ke biba saludabel. Prolift ta warda bo. Prolift, sí, Prolift ta ei pa bo, anto Prolift tin e forkliftnan ku abo ta buskando. No lubida, Prolift, Prolift ta warda ariba bo, e showroom ta keda na Bowling. I tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio Akreditá ku e normanan internashonal. Kòrda bon ku nos por hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esaki abo por hasi na laboratorio familiar. Si bo ta un hende no lokal ku mester di permiso, anto bo tin ku hasi bo tèstnan, laboratorio familiar ta hasié pa bo tambe. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Bin hunga na Wind Creek y Crystal Crystal di Seaport Casino. Molen, un lugar di ambiente caminda molina grandi ta na pabou ya na Palm Beach. Awel bin eynan anochi, bin gosa di e ambiente Te ku tres or di mardugá den siman, te ku sinkor seis or den fin di siman. Esei ta e ambiente ku Molen ta pone pa abo. Pafó tin un trùk kaminda bo por kome tambe na Molen. Food Fit, Birkenstock ta kaminda ku abo por kumpra bo sandalia i bo slòfnan, bo sapatonan ortopédiko pa kuida bo pia. Masha importante, Birkenstock ta warda bo. Tambe mi ker acorda bo cu na Backstage Salon nan por haci bo manicure y bo pedicure y na bo un massage special na bo pianan pa nan keda saludabel saludabel. 583 35 11. Island Finance ta warda riba bo. Bo tin ideanan grandi pa ku bo hogar, bo kas, awel Island Finance tin e plaka ku abo tin mester. Nan tin e extra cash pa bo kosnan, bo tur loke bo mester pa bo upgrade bo kas i kualke otro nesesidat ku abo tin. Pasa serka nos na un di nos branchnan of bai ariba nos Facebook islandfinancearuba punt com i haya mas informashon. Kentucky Fried Chicken Finger Licking Good ta korda bo ku tucha mars nan tin e Spooky Box. Tambe korda ku awor aki nos a lansa nos Saucy Strips. Pasa e drive thru di un di e Kentuckynan of tambe baha bin kome of bin kumpra den nos dining room bi bin kome tambe si bo ke den nos dining room. E mashed potato sabroso, e corn on the cob, Doshi mes. I asina tin hopi kos mas ku Kentucky ta ofresé abo. Por ehèmpel, e nan tin un un wrap masha dushi mes. Hopi dushi mes. Tur esei ta di Kentucky Fried Chicken Finger Licking Good. I kòrda tambe ku Oxygen Cocktail Lounge ta keda na Wayaca. E ta keda poko pariba di. E ta keda poko pariba di e post di ambulans. Te pariba ya un poko pariba, shen meter pariba, din lunch na e momentonan aki. Bo ke un almuerso sabroso na un bon prijs, bin serka nos, bin kome un almuerso awe merdia, pasobra nos ta warda bo. Nos ta warda ariba bo. Urataka Center tambe ta ei pa bo. Nan ta ei ku kumindanan awe djaranson. Nan tin pork chop Chinese style, nan tin chicken chimichurri i Carni stobá. Esei ta awe na Urataka Center. I no lubidá tambe ku nan tin e wings, nan tin serbes bon friu i hopi kos mas ku Urataka Center ta ofresé e komunidat di Aruba. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Abo mester paña pa bo prepará pa okashonnan speshal pa fin di aña? Yega serka nos. Abo ta un waiter o bo a kuminsá ku un trabou komo waiter? Awel e ora mi kier akordá bo pa bo pasa na La Moderna pasobra e kamisa blanku, e sapato pretu. E karson preto nos tine pa bo. E dashi tambe nos tin pa bo. Dashi pushi i dashi largo a nos tin tur pa bo. Nos tin paña pa mucha i paña pa adulto. Bin serka nos, paña pa bai lamá, paña pa un flus pa mucha, flus pa adulto, tur kos nos tin pa bo na La Moderna, kaminda chipi chipi tine. Do It Center i Super Do It Center ta e lugá kaminda abo por haya tur e materialnan pa loke ta instalashon di koriente. Bin serka nos. Bo mester material pa karpinteria? Nos tin nan pa bo tambe na Do It Center. Super Do It Center t'ei pa bo tambe ku loke ta e supermerkado ku nos tin nos mes un bakery ku pan fresko. Nos tin pa bo tambe. Beleg kòrtá fresko nos tin pa bo si bo ta deseá. Bai tambe ku nos fruta, berdura, karni i ora ku abo sali mane òf mane bo drenta bo ta haña un sekshon di paña tambe. Paña nobo na bo man drechi mane bo drenta Super Do It Center e tin un amplio parking lot tambe pa bo para bo outo. Wing Tun Home Center ta e lugá ku abo mester bishitá pa muebla bo kas kompleto. Muebla bo kas Pa fin di aña ku tur loke nan tin pa bo. Por ehèmpel, nan tin pa bo e e e sofá, sèti sofá, sèti kama, kama grandi, nan tin tur tipo di glas, tur tipo di weya, tur tipo di kashi, nan tin barnan trahá asina aki di quartzstone, marmer, granit. Wèl, yega serka nos, bin paga poko poko sin interes. Kama grandi, kama chikito, kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa kamber, kashi pa sala, spil, kuadra i hopi kos mas, bakinan spesial pa warda kuminda, tur tipo di bestek. Tambe nos tin, manera por ehèmpel, kosnan deken pa kama, kusinchi. Bin bishita nos un rato pa bo haya tur kos ku bo mester pa bo hogar na Wington Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco nobo nobo cu abo ta buscando. Greppel Aux, si, cu double condenser, airco cu ta fria bon. 649 florin costa e airco aki. Bay cune, Cool Squad tine y ta deliver pa bo tambe. Bo ta djis paga 25 eldo, nan ta bin deliver e airco pa bo. Candle Oil ta e miho azeta, e boter cora tapa preto, Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil, e miho azeta na mundu. Tambe Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi pueblo di Aruba ke sorteo di diario y Super Four. Dos, tres, cuater cifra, premio bon paga, caminda bo ta mira e logo di Bequi Lottery, drenta y den cumpra bo numbernan. Ecotec tin un campaña awor aki, si, nan tin un campaña. Kaminda ku abo por hasi rònt di bo kas limpi. Nan tin pa bo, nan tin pa bo loke ta e bakinan grandi pa hasi limpiesa. Si ta mata bo ta tira, nan tin un preis spesial. Si ta sushi en general, tambe nan tin un otro preis. Por ehèmpel, baki di dies yarda ta bai pa treshen florin, diesinku yarda 390, 20 yarda 490. Anto esun di grofvuil ku ta mata, kòrtá etc. Tambe nos tin un preis spesial na e momentonan aki i esei ta kosta, por ehèmpel esun di 20 yarda 310, 215 pa esun junior ku ta esun esun memei i e otro pa 135 eldo. Ke men pasa tur esei pa mata na Ecotec pa nos pone bo baki pa bo. Alto Car ta bende bo autonan nobo nobo, autonan den style bo ke ta, ata bo SUV pa bo move riba kaya. Nan tin pickupnan double cab. Nan tin tambe diferente tipo di auto, diesel, gasolin, electric. Bin bishita nos na Alto Car ku ta warda ariba abo y nos ta sera e deal mesora. Bin kana den nos showroom y sera bo deal mesora. Kampion t'ei, kampion tin bo piská, kon por laga kampion tin bo piská pa bo, anto kampion ta warda bo ku e pargo na mochi, pargo na mochi, dorau tambe, dorau, mahi mahi na mochi, kampion tin pa bo chicheibi na mochi, nan tin brazi, brazi na mochi, tambe kampion tin pikuda na mochi, e tin piská kòrá di plato i filèt di piská. Na kampion bo ta haye siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, Tur eseinan tin pa bo frionan masha dushi me, pan dushi krioyo. Mainta bo ta yega bo ta heba bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco y iced tea. Kampion ta ei pa bo. Smart System Security tin bo alarma y bo camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Nan tin tambe smoke detector pa asina detecta na momento cu tin huma. Pa evitá ku bo kas ta bai pèrdí o bo propiedat ta bai pèrdí. Smart Systems tine pa bo. Patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Yama nos awe na 588 4259 pa nos bin wak e lugá i duna bo un quotation. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia. Bo tin bo kolesteròl bou di kontrol, bo trigiseridos bou kontrol, bo suku bou kontrol. Tur esaki i tambe bo preshon tambe. I kòrda Ku kuater kapsul pa dia bo ta rèk bo bida i asta bo grip ta keda leu na momento ku bo ta bebe Oxi Plus. Kumpr'é na Botika Santa Ana i bo tin chèns di gana Breakfast for Two. Kooiman, material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó, bo ta hay'é na Kooiman. Kooiman ta warda bo, sí, Kooiman t'ei pa bo. Anto abo mester di material, nos tin tur e materialnan pa bo. Esei ta na Kooiman, sí, pa bo drecha bo kas pa fin di aña, pa bo verf bo kas, etcetera, ta na Kooiman abo mester ta. I si bo plaka kaba ku bo, nos tin K-Finance tambe. E restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar babou di kura di airport ta warda bo. Sí, tambe kòrda ku ke pasa kinan tin lunch awor aki i despues tambe dinner. Café de Plaza ta habri for e trempan i nan tin pa bo awor aki tambe bo lunch i bo dinner mas aki rato. Bo bai den área di hotel, mi kier acorda bo ku Salt and Pepper tin desayuno, lunch i dinner. Nan no ta sera. Tambe bo por bishita atardi pa dinner Tango i Fishes and More. Sin lubida corda ariba Sopranos i Bandi Lamá, bo ta haña Mumba i Hadicurari ku tin breakfast, lunch, dinner i Mumba tin ambiente tambe. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine masha popular mes. Airtec tin bo airco, Curiestraat dos, einan e ta keda, bai buska bo airco nobo, yama nos 583 9944, nos tin un ganga. Awe ku eis. Nos tin un ganga na e momentonan aki kaminda ku nos tin special riba airco 599 florin. 599, nan ta kabando, bai busk'é, e ta un sale di Boreal, anto airconan masha popular mes i ku ta bayendo manera pan kayente. Bo tin ku probechá awe, si bo no yega na tempo, Nan ta kabando. Pa bo sa, probechá bai buska bo airco nobo. Apex ta keda na Barcadera, anto nan tin cement, blok i paver santo pa bo hasi bo trabou di construction pa fin di aña. Nos mes ta deliver tur kos pa bo. Post Aruba NV. Abo ta buskando un servisio korporativo pa bo kompania di kurir i boude? No duda. Tuma kontakto mesora ku Post Aruba NV. 592 0804 pa e servisio speshal di entregá karta etc. Tambe kòrda ku e-post ta kaminda ku abo mas hasi bo shopping online ku e-post. Shop online ku e-post i nan ta bin entregá bo tur kos nèchi nèchi promé ku fin di aña. Blossoms Restaurant, Bo ke kome dushi? Bo ke saboriá un bon kuminda kushiná bo dilanti riba e mesa di tempeñaki? Awèl, bo tin ku yega serka nos aya na Blossoms Restaurant. 586 3388. Sinku ora di atardi nos ta habri. Abo lokal ta haya 25%, tende? 25% bo ta haya komo lokal na Blossoms Restaurant. I si bo ta prepará pa fin di aña, bo ke hasi un dinner, Christmas dinner, kuminsá tuma kontakto ku nan, 586 3388. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i ta danki na dokumentashon di Forenses un seis sinku. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku nan mesora. No laga awaseru bira un problema. Nan tin man yen di nan aki pasobra hopi dak ta lèk i ta nan ta e salbashon. 741 4810 ta e number di telefon. No lubida. Anto tambe nos ta hasi trabou di construction si mester. Si mester hasi trabou di construccion, nos ta kla pa yuda bo ku trabou di construction, pa bijbouw, renobacion, etc. Etc. 741 4810. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tambe si bo mester Atco Heavy Equipment tin pa bo tambe si bo ta deseá e servisionan di hiba un container di un lugá pa otro, tur eseinan por hasi pa bo. Office Systems Aruba ta kaminda ku abo mester bishitá pa kumpra tur loke bo mester pa bo ofisina. Asta bo agenda pa binti binti seis t'ei kaba. Bo agenda di binti binti seis t'ei kaba aya na. Tenta bo ruman. Tei pa bo kaba aya na Office Systems Aruba. Pasa buska di bo tur material pa oficina. Tambe nos tin e Sit on This. Esaki ta un stoel di oficina ku por cuida bo lomba. Bo ta sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wordo afecta. Nagico 191 ta e numero ku bo tin ku yama si abo tin bo vehiculo sigura na Nagico y nan ta bin mesora. Bo hay un flat tire, tire a rebenta ku bo, Ruman, den un rato Nagico ta yega ku e servicio ku nan tin. Ok, riba kaya. Bin kambia bo taira, ya bo no ta shusha bo man ni nada. Nan meta koe e taira di sperfa den bahul, pone taira pa bo, kambi'é, tur e trabounan ei nan ta hasi pa bo si bo hay un problema riba kaya. Sigurá bo propiedat tambe. Seguro di entiero, seguro di bida i seguro di biahe bo ta hay'é na Nagico. CarQuest, Bo ta buskando kos pa service bo auto of kos pa laba bo auto, ewal tapijt pa auto, nos tin tur pa bo. Take care di bo auto, bin CarQuest. Taira pa auto, bateria pa auto, spark plug, azeta, oil filter, air filter, fuel filter, nos tin tur kos pa bo. Bin serka nos na CarQuest, na Piedra Plat, pega ku Eden Garden. Fast Ticket and Branch, bo ta buskando un ticket, bo ke bai biaha? Awel e ora ei mi ta invita bo pa bo yega na Fast Ticket and Branch. Nan ta ei pa bo, 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket and Branch pa asina abo por hasi buska mas informashon pa bo book bo ticket pa bo bai biaha kaminda ku bo ke. Ecogas ta keda na Ecogas ta keda na Tanki Flip y e ta keda tambe na San Nicolas. Nan ta bende e boter di gas chikito. Pueblo ta contento cu nan servicio. Nan meta saca e boter bashi pone e boter yen pa bo ora bo kai paga via drive thru. Ni baha bo ta baha fe auto. Bo por binda bo yapon den bo pijama lombo sunu cabey yen di rolls con cu bo ke. Yega bo ta yega. Si spula boca tambe bo por yega. Nos ta di ciudad. Bo ta paga. Nos a saca e boter bashi pone e boter yen pa bo. Asina ta. Pa bo sa. Y manera bo bisa bo campeon tin e pargo, dorao, brazi, picuda, pisca cora di plato y filet di pisca y tambe chicheibi. Tur tin bin campeon bin busca bo pisca na e momentonan aki. Aruba laga nos cuminsa cu algun informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba y un dje prome informacionnan ta cu un rato pasa nos coleganan Lilo Sulvaran, nos amigunan di Vigilante tabata presente na Forti, na Forti kaminda ku e gabinete di gobernador ta. I akinan ta kaminda ku luitenant, kome, adjudant Werleman ta esun ku a kita e kabuya pa asina nos amigu Javier Silvania por a subi e trapinan huntu ku su koleganan pa asina e bai huramentá. pa bira parlamentario. El a retira como ministro y awor a huramenta pa bira parlamentario. Y naturalmente hasta e lider di partido Pek Pisas tambe a bay hunto cu Javier Silvania na e momento di huramentacion. Anto nos ta bay pasa un imagen di nos amigunan y coleganan di Vigilante na Corsou na momento cu e señor Silvania y su coleganan a baha trapi despues di bandona e gabinete di gobernador y nos amigo adjudant Wellerman, hoben Rubiano, cu ta e adjudant di gobernador na Corsou, tabata presente pa ricibi nan y despues ora nan baha tambe ricibi nan na nan salida. Laga nos scucha un rato con a bay cu e momento special aki. Mi ta Dan Paz, mi ta PP y ora cu nana lo ta forma parti di e fraccion di MFK. Kico por spera di señor Silvera? Como parlamentario mi lo ta voz di e 18,000 Hendenan ku a vota pa mi pasobra mi ta necesario pa un aña. No solamente 18,000 votonan ku bo haya, pero tambe e votonan ku no. Su tantu kos ta por haña atendé ku lo tin ku e pueblo i tambe den parlamento i ku e kolega parlamentarionan. Nos ta hiba un un maneho òf lo por bisa un debate. konstruktivo, den sentido ku nos no tei pa kritiká pero pa bini ku ideanan kon pa mehorá i pa sostené e gobièrnu aki. Tratamentu di presupuesto, señor Silvania lo hopi un ròl hopi hopi importante den e parti. Bo sa, den komienso lo mi preferá di tei pa mi por sostené mi koleganan ku ta nobo den parlamento, pa mi por yuda nan ku tur pasamentu di konosementu. Mi ke tambe usa e tempu aki tambe pa nos por traha riba nos relashonnan, nos partido, tin heridanan ku nos mester kura ainda. Nos pa ami ta hopi importante pa nos ban papia i pa nos por tin e pas trankilidat interno. Pa mi ta hopi importante pa mi Kòrsou komprondé ku ami ta tur tur ku Pisas i tur tur ku MFK. Anto mi ta gradisí tambe mi partido ku mi a pasa den dje nunka no laga mi kai. Komo ta sinti bo ku bo ta bou investigashon awor aki anto bo bira parlamentario? Ki sintimentu aki ta? Bo sa ta bou di investigashon i sa ku RST ta bezig ta hasiendo investigashon. Tin kuater rapòrt riba mesa, ainda tin kuater mas ku den fase final. Mi ta kere ta importante pa investigashon wòrdu hasi pa sa tin klaridat pa henter publikashon pasobra un i tur mester na mes na loke lei i maneho ta preskribí. Señor Silvania, kuantu investigashon tin? Solamente unu òf tin mas? Mas ku unu? Esei pa di ku bo ta openbare minister. I awe a sali un komunikado di señor Trona, un karta ku bai Navidad. Bo ta pensa di esaki? Ki bo komentario nan ta riba e komunikado aki? Mi ta prefera no duna un komentario, laga hustisia keda su kaminda. Tur aki nan komo parlamentario pa mi ta importante pa hunto ku mi frakshon di MFK nos sali na interes di pueblo pasobra e pueblo di Kòrsou meresé un bon gobernashon. Danki. Kua ta e promé reunion ku Zero Silvano ta bai miki? Bas! Ya ta cansá mi. Mi para bou di mi aki. Sí, no, con bai bin bisa nos ta nos ta contento cu e stap cu nos a dal aki pasobra con bai bin tin basta presion cu nos haña innecesario porque nos ta un partido con bai bin transparente enton nos ta dal un stap terug. Manera mi a bisa semper, dan stap terug, esei pa nos por bai bek. Te men, ora ki a bes di grandi manera mi a bisa nos parado parti ta, mi sa ku politikamente tur hende ke mat'é, pero ta p'esei nos tei p'e, nos a sali p'e, strategicamente nos a bin ta move semper sin bochincha, to awor ke ta pará aki komo parlamentario, to pareu ku nos haña e señal ku kosnan ta ok, manera nos ta kere firmemente den dje, nos a dal bai pa e bira bek minister, pasobra te ta e minister ku a move e pais, te ta e minister ku a hasi trabounan hopi na bienestar di e pais. Tete esun ku manera tur hende bisa mi tin man riba su kabes, pero mi tin man riba su kabes ku motibu, pasobra e motibu ta ku mi sa su balor, mi sa lokual e ta paga p'e, anto mi sa no nos ta bayendo ku e pais. Pues mientras tanto no ta busca otro minister di finanzas tambe mi tampoco di kema? No, bon, en principio esei nos ta nos ta bisa deliberando internamente si, pero manera mi bisa esun di finanzas si, segun nos a sigui deliberá mi ta kere esei ta keda para manera ta na e momento aki, anto esun di G pasobra mi a kòrda bon. Manera mi a bisa awor ku ta binti binti sinku nos anto e ta bira hopi bisa pa nos forsa nos hete pa nos bai te binti binti nuebe anto mi ta kere mester tin un hende erbij anto pendiente pa e kaba ku su kaso pa nos por yega pa e tuma su posishon abe. Pero kuantu tempu por keda den e situashon aki pasobra nos sa ku investigashon ta andando kuantu por dura? Bon ya nos ta spera ku mirando e tenshon ku tin riba e pais sigur i konosiendo hopi ministerio públiko nan lo hasi mas lihé posibel ami ta kalkulá tres pa kuater luna no mas ku esei anto mi ta kere despues di esei nos haña bon señalnan ku nos ta bisa. Ta señor Silvania un pregunta na bo persona, prome minister, pues bo ta minister awor aki como parlamentario, bo kende lo puntra kisas tin un last moment ku ta dor di e situacion aki ku esaki lo ta? Bo por repiti e pregunta? Tin un last moment ku ta por un lera momento bo por saka for di e situacion aki? Bo sa den bida nos ta siña di nos foutnan y esey ta parti di bo crecemento como politico pero tambe como hende. Anto loke pa mi ta aprecia hopi ta cu mi partido a sostene mi y tambe e pueblo di Corsou sa a keda sostene mi den e temponan cu mi a pasa den dje. Anto esey ta mi ta hopi na pas tranquilidad pasobra mi sa cu nos ta un partido uni y nos mester zorg pa unifica e pais aki tambe. Si bo ta bisa cu bo a siña di bo fout na e cas aki, ki fout a ser sucede na tuma lugar? Mi ta kere como un politico bo mester scoge bo palabranan, bo ora cu bo word provoca bo mester tin e grandesa y madurez di no a reacciona riba esey. Esey tabata e fout cu ami a haci. Lo bo keda mesun. Esey pues bo ta sinti si Speed un. Un toontje, un toontje lager. Toontje hopi lager si. Hopi lager. E ta kies eieren voor zijn geld hoor. Ban rustig, trap e pais. Pero logicamente Pik Pisas ta para fuerte ban dje. E mester te tin tur e votonan. Tin mas voto ku Pik Pisas, no lubida. Ke men e pa Pik Pisas ta un momento fastioso paso e tin ku i kontrario si bo mira e kompara kon a atende na Aruba ku Mike de Meza Aki Pek Pisas ta baha para pan di Silvania, el a bisa ke ta para kuné, e ta spera ke koki keda kla den tres kuater luna. El a manda un mensahe bek na Procureur General ku no bai kere bo ta bai dura dos aña bai rèk e ko, anto ami ta kere hasi un gobièrnu. Pasobra akinan bo tin un preshon pisá dor ku e hòmber ke tin esun ku mas voto den Karibe Hulandes, mas voto ku Kòrsou, na Aruba, Boneiru, Isla Riba tur. Ke men Bon por trat'é kon ku ta. Awor klaro, un momento bo bira un verdachte, Ministerio Públiko mester tin e mannan liber pa hasi nan trabou. Pero aki nos tin un ervaring ku Mike de Meza, el a bai korte pa bisa hues, caramba, OM ni yama mi ainda. Gobernashon ta stanká, ami tin un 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 urgensia pa mi tuma mi posishon, pueblo a vota pa mi, Pero mi por traha paso OM ta gewoon bisa bo no, pero mi tin tekort aan mankracht. Anto het mi tin ku roeien met de riemen die we hebben. Ke men nan ta bai rèk e dos aña. I tin un hende pa bisa nan pura. Pero mi ta sinti bo ta wak si na Kòrsou, Big Pisa sali manda un mensahe pa nan bisa mi ta kere koke ta dura mas ku tres kuater luna. Ke men ban pusha paso si no bo ta bai keda ku un problema polítiko. I i mi ta sinti ku e Ministerio Públiko ta kampion pa malusá nan poder. Bo sa dikon? Bo sa dikon? Paso entre un kaso kaminda un kaso di droga ku bo debe investigá, buska hende, kiko, analisá telefon, kiko. Luan Pieters a yega ku e kos asina aki bo dilanti. Tin nada mas di bai buska. Tin nada mas di bai buska. Ke men, un ta kuestion ku bo tin ku bai investigá ken ku kiko, ku bo buska drechi di si si sea afó ken. Den pasieka. Ke men, E koko el a naba un kos kla ku segun dem ta robes. I abo tin ku dios disidí ku si dem tin rason òf nò, ku bo ta persiguí. No ku bo tin ku bai si, pasobra niun di reshershi na ei, di landsrecherche no ta kapas pa hasi un fiskale onderzoek tampoko. Nan sinta den banki skol studia pa leinan fiskal. Ke men ta me un dem ku ta akusá bo, ta nan mete hasi onderzoek, bisa bo tene esaki ta los bevindingnan, anto nos ta kere ku e hòmber hasi robes. I nan a kor ku un strek kla. Awel, bo tin ku kon proceed, pero bo ta mustra bo poder dor di keda rèk, Rèk, anto pèst, i stroba, stroba e hòmber su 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 desaroyo polítiko, etcetera, etcetera. Pero esei ta OM. P'esei tin biaha bo tin ku eksponé e tipo di fiskalnan aki públikamente. Pasobra hopi di nan ta netamente e makambanan. Anto bo tin ku eksponé nan. Pasobra nan ta bin tres aña, nan ta bin pinta bo preto. Mester ku na Hulanda nan ta hasi loke nan ta hasi kinan. Bo sa ku na Hulanda no tin korupshon no. Nada ruman. Hulanda ta limpi, ta un partido, ta un pais kaminda ku blanko blanko pasobra sneu ta kai. Foral fin di aña, sneu ta kai, ta un pais liber di piká. Tin nan ta tin toeslagaffaire ku yen affaire, pero e diferensia si ta, bo no ta mira niun minister bai sera, niun parlamentario. Nan ta dèk otro. Na Aruba si bo sa bin sera hende, hunga ròl, hasi manera ku Aruba ta kiko. I ami ta bisa abo, kere mi e modus operandi ku mi ta mira Kon nan a hasi na Aruba? Kon e wega ku nan a hasi na Aruba ku Mike de Meza? Ken ta e playernan ku a move ko drai ko move? Bo ta mira e mesun kon na Kòrsou. I bon bo kita for ku Hulanda tin algu tras esaki. Hulanda ke mete, ami ta kòrda ku den avion Den avioneta bayendo Boneiru. M'a bai instalashon di mi amigo Richard Arends a huramentá komo landsbemiddelaar na Boneiru. M'a bai. M'a bai den avion ku e staatssecretaris. E di el a bisa, Abo, mi ta skucha ki bo sta papia. Mi ke men, tur loke nos ta papia mèrdia esaki aki, na VNO na type, tradusié, mand'é Hulanda. Anto el a bisa, ma gusta ki bo bisa. Si Aruba no bai ki Rijkswet e tempo di Evelyn pa e debe, nos ta usa, nos a bisa nan ta usa e sterke arm. Ata nan ta usando e sterke arm. Wak na Kòrsou, diripiente Silvania ku e ontvanger ta haña un keskes, anto ta sali den prensa hulandes. I diripiente OM ta kai aden. Mi ke men. Arresteo! RST ta RST. Ruman, te hende kaya nos ta. A nos ta comprende e strategia ni bon bon. Bo ta hasi manera no di Jersey abou nan. Como dit un bo ta bo ta wak e kos ta bin un tra e otro. Pap, e kos ta lek, e ta sali den prensa hulandes i e koko ta tin biaha bo sa bo ta bisa i bo ta skucha di kone ku ta pasa ku a pasa den e gobierno anterior na Aruba tambe i e ta na bo rabia. Paso e hulandesnan ta gusta e kone aki. E hulandesnan ta gusta p'esei nan ta bisa boso mester rijkswet pa supervisá pasobra boso no por manehá boso boso toko. I nos tin biaha tambe ta duna nan rason dor di hasi moveshonnan straño. E kos ku a pasa na Kòrsou ki ta un bèrgwensa. Awor mi sa ken tin rason, ami ta tei, ami no tuma plaka, mi ta biba na Kòrsou, mi sa ken a haña e plaka bèk, ken a keda sin paga belasting, ken a haña deskuento, nan asunto. Pero komo outsider ora bo skucha e e e audio tape ei i bo mira e bai bin ku Trono ta manda un kota, Silvania kontestá. Hulanda ta gosa, Hulanda ta hari. Ta bisa bo ta wak aki, korupshon ku plaka di belasting na Kòrsou. Nan por manehá nan toko. I nan ta bai wak nos tambe manera ku mira ki ta pasa na Aruba tambe. Ata den suspenshon a kai na na FEMSA na Aruba ya tambe. Tambe moveshon ku yen kos straño kono ku no por mira lus di dia. I bo ta puntra bo mes manera, rumannan bo sta kere na aña binti 25. Bos por hasi kos aki ainda? Nan ta sera bosnan. Bo ta haña bo den problema sin mester. I ta un pòchi suku tin, no inka bo manda den dje. Esun ku inka manda den pòchi suku ta bai paga konsekuensia. I bo ta mira e ta pasando awor. Ta mira un minister di hustisia na Aruba, Dowers, el a saka su Dakota afó awor. Si, e ta bin. Ta ta tur dia bo habi bintikuater ora pa mira, aha, suspenshon a kai. Asta tin biaha bo ta haña adelantá. Kuminsá alertá kaba unda mas di suspenshon lo kai. Pasobra e ta bin pa hasi investigashon i e ta bin pa pone òrdu. Tambe di energia. Awe e konen ei ta pone, den sierto forma bo ta pone hendenan responsabel ku mester a manehá i mi ta kòrda den e foki mi a bisa nan a taha e direktornan kòrda bon no laga niun ministro niun hende bisa bo hasi algu ku abo lo no ke hasi na bo sano huisio. Pasobra na final abo ta responsabel. I ora abo haña bo dilanti hues, niun ministro ta para bandi bo. Hera ministro bai prome ku bo. Pero abo tin kuenta i rason pa bai duna. Abo ta esun ku ta pèrdè trabou. Abo ta esun ku tin hòrta humiashon den prensa, tur kaminda, bo yunan ta bai skol, aha, bo tata a suspendí, pasobra òf nan ta investig'é. Pero riba nos no, no, no mester a hasi kon aki. I no laga niun board, niun minister, niun hende. Overrule bo. Overrule bo. Po, ey, duna Speed un trabou, duna Patrick, hasi Patrick ki. No. Bo ta yaba den problema. I awoki bo ta wak na Kòrsou, e ontvanger tin kuenta i bisa bo tira. Awoki e, e ta saka su ko pa kontra Silvania, Silvania mei ta saka su ko kontra Trona. Na final ta tur hende ta bai abou huntu aki. Na final ta tur ta bai abou, te hòmber pèrdè trabou, e mester baha komo minister, bira parlamentario, awor su lider ta pidi pa trata e kaso mas lihé posibel, ku ta un petishon bo ta hasi komo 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 lider, komo minister president, pero ta keda un petishon pasobra niun hende no por yama PG bis'é tene aki señor òf señora ta dos luna bo tin òf ta kuater luna bo tin pa drei e zak, bo no por. Esei ta e poder ku Ministerio Públiko tin. Nos e ora hopi biaha pa ta haña. Ora e kone ki pasa, nan ta bai rèk dos aña pa bin e kaso bin dilanti. I por ehèmpel, si mi tuma e kaso na Aruba, mi pone Mike de Meza gana, Ministerio Públiko ta bai apelá, e dos aña atrobe bo tin ku warda. Hera si Mike de Meza gana, Ministerio Públiko ta apelá, si Ministerio Públiko gana, e otro ta apelá. Mike de Meza, asin bo ta keda rèk te kuater aña bai. I esei ta nan dul. Mete bo ta wak Lembert Cruz. Te awe nan ya me investig'é. Ke men e doel di Ministerio Públiko ta sa kefe polítika. Nan e mete awe. Eddie Briesen, te awe. E ex ministronan, nan ni ko, awo apenas nan a kaba ku Besaril. Awor nan sa komprende ku Besaril ta evaluá pa bai kasatsi tambe kontra e desishon di Korte Superior. Nos a kere ku no por, ayera e abogado bisa nos kolega Maritza ku si por. Nan e por nan por challenge e desishon di e tres huesnan. Ku bo tin un chèns, esei mi sa. Atrobe si e bai kasá si, atrobe dos aña ta bai rèk. Ke men esei ta e situashon ku mi ta haña un tiki unfair pa e politikonan. Ami ta niun i mi ta deseá niun malu tampoko, pero mi no ta haña eerlijk tampoko ku bo ta. I esaki ta konta pa tur, tantu pa Glenbert Croes, pa minister, ex minister Romero di mep, pa pa ex minister Eddie Briesen di mep, ku nan ta gewoon merk bo an komo sospechoso, anto chao pescao, no ta bin nunka mas. Tuma bo tempo. Esun di Romero mas ku dos aña pasa kaba. I ai no no, te tekort aan mankracht. Pero ora ku Luann Gomez Pieterse a bai hiba keho na OM, Den un ora i mei bo a tuma e keho anto hasi un verdachte. Bo no tin tempu pa bai trae Glenbert, bo no tin tempu pa bai atende Eddie Briesen, bo no tin tempu pa atende Chris Romero. Pero esun di Mike de Meza den un ora i mei di merdia ku Mike de Meza gana e kaso pa bai gobernador, pa atardi Mike e manda haña un karta kaba ku no, bo minister ta sospechoso, bo kandidat minister sospechoso. Ke men Bo no por kita afó ku e koki tin un wega polítiko kuné i ku OM tambe, meskos ku nos tur, tambe por wòrdu usá òf kai den e baile polítiko aki. Tantu na Kòrsou komo tambe na Aruba. Nos a mira na Boneiru den pasado kon nan a persiguí polítikonan di Boneiru, e koba te Kassatie te Hoge Raad, a bin vrijspraak. Pero stroba ful un karera polítiko. Ante koe nos mester watch out kuné. Paso ora ku a pasa ku Mike de Meza, hopi hende a keda keto òf a hari, a ta masha bon p'e, pasobra nan gust'é, pasobra ta otro asignatura polítiko, pero be careful what you wish for, paso e ta bin bèk. Awor a pasa na Kòrsou meskos ku Silvania. Awor tur hende ta bisa, hepa, no, e kon ta bon. Ah, e no tabata bon ora ta pasa ku Mike de Meza tampoko. Pero e tempu i opta pa keda ketu, pasobra no, ta mi partido. Mañan ta bin un gobernashon di mep, nan ta basi meun ko. Pasobra na final Hulanda ke haña mas grip riba e paisnan aki i nos tin ku zòrg pa no duna nan e chèns ei. I kon nos kon nos ta zòrg pa esei? Traha na drechi. O si den trahamentu na drechi bo strecha baina, anto heri bo ta duna Hulanda chèns no. Hulanda drenta, tuma over tiki tiki i esaki ta un situashon ku nos mester wak hopi di serka. Den hopi kaminda, den hopi departamento bo ta mira enbolbimentu kaba di gobièrnu di Hulanda i si nos no paga atenshon, promé ku nos ke kere nan ta Nan ta mas bas den nos kas ku nos ta bas den nos kas. A bira un nor di merdia, un ratu pasá a drenta informashon tambe masha lamentabel na Venezuela un avioneta lantando buelo awe mi sa si nan e problema ku e biento pero el a dal un bira akinan riba e pista i Lantando, ke men. Lantando. Ta wak ta lanta, bo tin audio tambe. El a lanta, el a lanta, anto na momento ey eigenlijk e no ta, bo ta wak full pasobra e no ta, kinan falta un parti, e avioneta aki ta yena ku fuel, ke men ta lanta ta lanta vuelo, e ta un Yankee Victor, e ta un avion, dikon nos ta pas'é? Pasobra e avioneta aki resien tabata na Aruba. Siman pasá. Siman pasá e tabata na Aruba. Diestres di òktober. Diestres di òktober e tabata na Aruba. I akinan Un show el a bai hasi, pasobra esun ku ta graba ta bisa ke nos bai impresionar, nos bai impresionar, ke men nan ta ta expect ke ta bai hasi algo, e algo ei a bai robes, pasobra apenas el a lanta wak el a bira, perde control, bin tera, i el a kabi lanta, ke men manera Speed ta bisa yena ku kombustibel, ku fuel, jet fuel, i esei ta pega kandela mesora, dos persona fayesé den e desgrasia aki. Nan no tabata live, nan a grab'é, nan a grab'é, anto despues E nan ora ku nan a post e nan a bisa. Wak ya lo ba ser. Nos kier impresionar, nos kier impresionar. Nos kier impresionar. Men nan ta ta spera un kenshi, un kenshi, un konto. E kenshi no a bai bon. Well, well, ruman, el a kosta bo bida. Si. El a kosta su bida, ruman. Increibel. Bo bai hasi wega ku avion, ni riba kaya bo ta hasi wega ku outo. Un kos aki. Perde bo bida kens kens i ta un hende ku aparentemente dos hende a fayesé, dos hende den e avion. Piloto i kopiloto tambe. Tur dos a fayesé. Salida di aeropuerto di Paramia, segun mi yam'é, estado Táchira. San Cristóbal. Na Táchira, na San Cristóbal. I nan ta kaminda pasa, bo ta mira. Bo ta perde bo bida gewoon asina aki pa un wega straño pasobra wanneer bo ta bisa el a avisa hendenan ke ta bay hasi un ko y nan tabata grabando y nan a mencion'é y el a impresiona di berdad pero sin bida awor aki tambe. Tristo pero ya dos hende perde nan bida. Den un accidente aereo un rato pasa na na Táchira. San Cristóbal. San Cristóbal. Den otro informe awe nos isla ruman Boneiru a lanta den suku. Hende bisa na na Kòrsou ku Boneiru. Den suku suku pasobra nan a haña un blackout total. Un situashon kaminda e kompania web di Boneiru hañ'é den un reto pa distribuí i produsí koriente na nos isla ruman i mi no sa si entretanto nan a keda kla pero pa kuarto pa ocho di mainta mas o ménos koriente a bai i a laga nan den un situashon di blackout. Nos ta mira kinan un rato pasá tin un update number seis, e interupshon di koriente a keda solushoná pa mas ku 40% di e áreanan na Boneiru. Ke men ainda nan no yega mitá kaminda. Ta durando basta te fe mainta, kuarto pa ocho, i ainda koriente no por bin kompleto. Ta un situashon ku a presentá den e planta di produkshon di awa i koriente na nos isla ruman Boneiru. Nos ta deseá busnan hopi. Hopi forsa den siguiente oranan. Mester ta calor. Paso di mete calor con tin biento, paso tin mal tempo y sin coriente esey ta bay. Mientras tanto, shownan, mi kier a djis un anuncio publico. Ta asina aki cu un señora a perde su cartera. E ta un marca Gucci, marca Gucci. Esey ta su Esei ta su cartera, marca Gucci. E ta kere cu el a perde den e area di Price Mart. Pasobra einan ta e ultimo lugar cu el a bishita. Si abo por a haya cartera aki, ta un marca Gucci, ta di Elinor Mena Bernal. Elinor Mena Bernal, esaki ta e señora cu a perde. Bo por tuma contacto, por fabor. 592 4167. Ya caba el a avisa banco y banco tin e cuentanan bloquea, que men cachinan bo no por use pa cuminsa. Y ademas nan no a use cachinan tampoco. Pues un hende por ta tin e cartera aki y ta trata aki di un cartera color blanco di Gucci. Un cartera blanco di Gucci. E ta di señora Elinor Mena Bernal y e number di telefon cu abo por yama si bo tine o bo sa di djele pa por fabor 592 4167 592 4167. Famia ta keda masha contento si nan logra haya e e cartera aki bek cu ta un cartera blanco marca Gucci. Awe polisnan ta invita bo pa bo bin cerca nan awe polisnan di bario lo ta na MFA na Sabaneta y nan ta invita bo awe di shete or di anochi pa nuebe or. Shete pa nuebe di anochi na MFA Sabaneta kaminda polisnan di bario ta bai papia riba e konsientisashon i i duna informashon. Abo tambe por tei pa interkambiá, bin ku ideanan, konsehonan, disgustu òf preokupashon i bo kontribushon ta masha importante. Lo bai tei por ehèmpel FCCA i otro departamentonan tambe di gobierno cu lo bay ta presente na e ocasion aki. Kemen awe bo tin un copa haci y bin cu bo bin bin nos encuentro aya na MFA na Sabaneta. Ok, un poquiteo. Mientras tanto tambe shownan un rato asina aki Oxygen Cocktail Lounge. Ta bai tin un karaoke night. Awor awor ta tene algu nan. Ta bai tin un karaoke night awe karaoke. Djaranson karaoke night ku special ariba wings. Ta bai tin un florin pa wings. Mawaki mawaki propaganda ma kier ta special pa Karina tin. Ah, e tambe e tambe tin un wings kuné. E ta tin un wings na. Ke men awe bai seka Karena na e karaoke night. Karena ta e reina di karaoke, anto awe djaranson ya bo por bin kaba pasobra ta bay tin karaoke night awe y di sinkor pa diesor nan tey y bo por pasa y bo por dal bo wings pa un florin so. Esey ta na Oxygen Cocktail Lounge na Wayaca cu ta warda ariba abo. Bin bishita nos. CMB. Ta anunsiá tambe ku nan ke tin mas ora dediká na sirbi abo mihó. Nan ta hopi kontentu di por ofresé n'e klientela mas akseso na asistensia bankario. Djasabra awo, Nan lo tei na CMB Santa Cruz Branch pa asina sirbi bo mihó. 25 di òktober, nuebe or te ku un or, nan lo tei pa bo. Ban topa pa nos kombersá. Si akaso bo ke hasi un sita, por fabor tuma kontakto ku CMB na Santa Cruz. E Feria Colombiano tambe ta kontinuá. Mi kier a djis kòrda bo ku e Feria Colombiano ta on e momentunan aki di dies or di mainta pa dies or di anochi na Club Chines aya na Pos Abou. Bin bishitá nos ku Nuka Bou promé ku bo bai direkshon di Superfood. Anto bo por baha trankil, kana e dennan, lugá grandi, amplio ku tur e produktonan ku nan tin, i bo por mira kiko mester i si bo falta splikashon, nan ta splika bo tur kos den detaye. Feria Colombiano di dies or di mainta pa dies or di anochi ku hopi kos na bon preis. Anto Home Fun ta e lugá na Sabaneta kaminda bo por haya tur loke abo tin mester Pa bo kas. Koi hunga na kantidat. Detergente di desti tambe tin. Stulnan pa bo bai beach. Snorkel. Tur esei. Snorkel ku duikbril i kartolina, kos pa pinta, asta konan ku ta saka un aroma dushi asina aki pa laga e ambiente ta hole bon den área rònt di bo. I un kantidat di kos mas pa kas. Bin bishita nos un rato. Flornan seco y hopi cos ta loke tin aya na Home Fun Super na Sabaneta. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba abo. Laga nos bay continua cu mas informacion. Caminda cu mi tin algun informacion ki nan tambe, por ehempel, riba 24 ora a sali publicacion tambe di un situacion cu ta biniendo aparentemente Unda ku tur kos ta mustra ku Minister Dowers lo tin intenshon di move señor Andrew Ho for di e funshon ku e tin na momentonan aki. Na momento ku gobièrnu a sinta i a kaba den un korto tempu Minister Dowers a move señor Ho for di e funshon komo hefe di Guarda Nos Kosta i awor e ta solamente hefe na migrashon. E karera di señor Ho ta ta ku el a drenta komo inspektor di polis, despues di kabi studia, kual segun mi por rekomend'é tambe el a un steun bon di minister Dowers e tempu ya. Despues di einan el a bira alto komisario i nombrá pa minister minister Dean Baker. El a bai Marriott promé. Ah, el a bai Marriott un rato i despues nan a etcetera. I nan manda busk'é bèk. Nan manda busk'é bèk. Pa bira alto komisario. Esei ta señor Dean Baker. Dean Baker. Anto den e proseso a bin e pandemia. Anto durante e pandemia nan a durante e pandemia a bin un situashon kaminda el a manda un voice note no ku mal intenshon. Pero tabata suficiente motibo pa e gobernacion. Tempo di nos tempo ta tin toko tape. Toko tape. Bo ta kora? Awor ki el a manda un kolega. Tito tape. El a manda un kolega, el a manda pa un kolega di nos, pa Tito, pero no ku mal intencion. No, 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 no. Tito tambe pas'é pa bo koleganan tambe, pasobra nan tabata pinta polis komo esnan Malo. ku tabata stroba prensa di hasi su trabou. I e keda aklariá esei. Aklari'é. Anto aparentemente voice note aki a krusifik'é. I nan a. Nan a bisa ku e ta un manera un stado di emocion i deskonfiansa i nan a move for dje funshon i nan no a lag'é partisipá tampoko den nada mas. Ku tempu el a bira e ora ei bai traha den e management team di kuerpo di bombero i tambe nan a pon'é na Guarda Nos Costa kaminda tambe e tabata traha. E ta un hòmber ku e tin un sanger di hustisia, e ta polis, e ta gusta move. Fanatik. Fanatik, e ta fanátiko. Pasobra mi konos'é hopi tempu. Hasta alto, komo alto komisario, mi ta move. Bai patruya ku sali ku pistol den banda. Sali pistol den banda, bai kore traha ilegal na San Nicolas, na na Cerro Colorado, tur esei, mi a mir'é, e tin un amor pa su trabou. Pero tin un kosnan ku aparentemente e no a no a kai den bon tera serka Minister Dowers, segun mi por rekomend'é, i tin un karta bayendo p'e òf el a bai kaba. Kiko ta? For di fuentenan den migrashon ku aparentemente nan sa ku tin un kos na kaminda, anto nan a notifiká nos òf nan a puntra nos promé, Ey, a nan a hou Andrew Ho a haña un karta, el a wòrdu kitá for di su funshon na migrashon. Anto e ora mi di, ah, mi sa, mi tende nada. Mi a buska kontakto ku esnan den gobernashon, nan di ku mi, No, no, no a manda ningun carta, pero aparente, pero probablemente e carta ta bai, ta bai un ora pa otro. Aparentemente e carta bai. Segun e miembronan di migracion cu sa, cu sa, aparentemente nan sa kico ta na caminda y dicon, nan a conta nos cu aparentemente Andrew Ho a haya cierto peticion di minister pa cierto. informashon i dokumentonan pa e maneho e ke sa. Anto aparentemente Ho lo bis'é, Andrew Ho lo bis'é, pakiko bo mester einan? Dowers? Sí, aparentemente el a manera puntr'é dikon bo mester einan. E kier a koperá kuné di biaha òf por ta su reakshon tabata asina i e minister sinti ku ami ta minister, ami ta responsabel pa maneho. Ke mi tin ku wak. E bril ta baha mesora. Mi mester di informashon. Anto aparentemente e informashon ei lo a yega pero e no yega mesora. Ke men e no kier a koperá di biaha. Esei ta un informashon ku migrashon mes a konta mi. Di otro banda ta tin tambe un kos ku a sali ku mensa minister lo a menshoná òf algu, anto den e chat nan tin aparentemente nan tin un chat group di migrashon. Anto den e chat group ei e Andrew Ho lo a manda bisa, segun mi por a komprondé, segun mi ta komprondé di e koleganan mes ku ta den e chat group aparentemente, nan ta bisa ku el a kontestá, duna un kontesta bèk ku loke e minister papia ta BS, ke men ya bo sa. I el a pone tambe un di e, bo mesa. Hermano, dos bia bo ta bai den problema pa via WhatsApp aki. Mihó bo, mihó bo kita e WhatsApp di bo telefon. Sera bo WhatsApp. Sera bo WhatsApp di bo telefon. E WhatsApp ki tin den baina dos bia kaba. Anto el a pone mane, bo sa e, bo sa, e kos di e BS, bo mesa patras. El a pone e nomber i el a pone e kos. I esei I esei a bai pa Dowers. El a yega na dje. El a yega na dje. Ruman! Telefon ta problema, ho. I kuminsá Dowers a tin problema ku ho. Ke men i ya esei ora bo ta kibra tur e konfiansa ku tin, no. E ora si bo minister ta su maneho ta BS òf loke el a bisa ta BS, anto e ora ei ta bira un problema. I aparentemente e ta bai move di nan. I tur kos ta mustra ku e lo tin ku bai Cuerpo Policial bek. E lo ta bai Cuerpo Policial bek y no como Alto Comisario, pasobra Ramon Arnhem ta Alto Comisario hasta cu un contract nobo, un contract nobo cu Demisionario nan a firm'é, imaginabo. Demisionario a firma un contract nobo mientras cu esun bieu no a caduca ainda. Ke men, Hopi gana Chong ta tin pa Ramon Arnhem keda riba e stoel y no Vanessa. Imaginabo. Crucifica su mesun casa, mama di su yiunan. Esey ta e danki cu Vanessa a haya na man di Rocco. Imagina bo. Anto el mester a sacrifica su funcion pa Rocco bira minister di husticia. Y e ta inspecteur hopi prome cu Rocco. Tin mas ancianiteit den e funcion, pero como bon hende muhe, señora, ta dicidi di pone su carera un banda pa e homber. Y ora e homber ta bay como minister bahando. Cu el a chance e momento ey pa bin bek? Ya el a, a ta, ya gobierno a cay caba, eleccion ta yama siendo demisionario, e contract a caba te aki, augustus, el a core firme na october mi kisa. Straño no? Pero ta cosnan cu ta pasa y Hulanda ta wak no, ta wak e weganan aki no. Esaki ta e weganan cu ta hunga. Y Dowers ta bay respete. Y Dowers no ta bay kite, lag'e, pero awo ki bo tin. I John Poppy hende pa bin bek no, pasobra si Ho ta bai bek, e tin ku para den rei pa e no stroba Alvin Molina. No, pa Alvin Molina ta next in line pa bira pa pa sigui krese no, i el a bai el a bai i mi ta mira ku mi ta mira ku No, no, diko tu mi. No, no, e ta e kaba i i i loke ta bisa ta ke ta bira waarnemend commissaris. Korekto. E tabata hoofdinspecteur kaba ta. Mi awor ke esei ta next i i e ta next in line pasobra. I mester hende. Mester hende i e ta next in line i mi ta mira ku mi ta mira un problema. E ta mihó komo político komo parlamentario ke men hasi bo ko hermano. Ke men ta un hòmber ku pasa den arestasi team tur e kone. E sa su stof. E sa su stof, e sa su trabou ke men e ta poni einan i ta einan e tin ku bai bèk. Pasobra e ta parlamentario, e ta un ambtenaar ora bo kaba ku bo karera di parlamentario ku no tin nada mas pa bo einan si bo ke sigui traha anto si bo ke bo ta kita for e trabou. Pero si no bo tin ku bai bèk ta bo funshon. Pasobra awor ki e señor Arnhem ta su so ku su so. Bo tin e Robert Candelaria ku tabata komisario a bai bira chief of staff seka Mike Eman i e señora Gordon a bai skol pa polis. Ke men e no tin un hende einan, mester un hende pa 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 e polisnan uniformá, mester un hende pa recherche i m'a komprendé ku kaya ta papia ku e Alvin Molina lo bai bira komisario pa recherche. Awor si Hout a bin bek i esei nos no sa. Esun di Hout un ko fresco fresco ku awe 24 ora a publike. Um, pasobra nos tin e fuentenan ei den ku ta bisa nos. Lo ta bon si bo bira unu di straatdienst. E lo ta ei. Komisario di straatdienst. Si. Pasobra esei ta su. cookie. Su cookie tambe. Ke men ban wak kon kos ta bai kana. Pero mientras tanto tin otro kos ta tabata pasando. Tin mas kaminda ku tin hende a bai kas i esei ta na refineria di Aruba, na FEMSA, Fuels Marketing Supply Aruba. I nan tambe, nos a komprendé ayera, a suspendé señor Ricky Laclay ku ta e direktor di e kompania estatal aki, FEMSA, ku ta resortá bou di RDA. Na momento ku gobièrnu a kambia, bin un hunta di direktiva nobo i e tempu a apuntá tambe un direktor, pasobra no ta tin direktor, e lugá keda sin direktor. RDA pues. Señor Rob Henriquez, eks direktor di Elmar, a i ku tabata traha na Valero hopi aña, tabata un hefe den Valero, e konosé refineria, el a bira direktor di RDA i el a keda, el a haña Ricky den e pakete, Ricky tabata na FEMSA komo komo direktor, hefe, ku apenas nombrá na aña binti binti tres, dus tin dos aña mas o menos den e funshon i lo tin un investigashon andando aparentemente riba desishonnan òf kontraktnan òf òf situashonnan ku presentá ei den, tin par di deal masha cuestionabel y deal multimillonario cu un contratista local cu ta haci tur cos pa FEMSA. Tur cos. E tin cu haci e refineria, si tin un trabou pa haci den ta eso ta hacié. Magina bo cu hasta un lift a daña den e edificio, nan a haci un un bid, un compania di Venezuela a gana pa haci e drecha e lift den refineria di Aruba. Pero ora refineria bisa si, por nos no por bai paga un compania na Venezuela. Anto ahorita tambe contratista local a cay aden. Sali mane, no contaban con mi astucia. Mi meta handle, mi meta cobra, mi meta paga. Que mi... Hermano, tin un cos di dico, hende bisa bo, tin, tin hende tin hopi curashi. Wel, den, den e pariba ya na San Nicolas tambe, investigacion no ta andando forensico y di auditoria, di, di, di control di Di plaka, unda plaka ta drenta, plaka ta sali, ta kon por a duna trabounan grandi sin un purchase order, sin tin destaho, sin a buska tres oferta. Hopi kos straño a tuma lugá, pa kual tin diferente investigashon andando pariba ya i ayera e hunta di komisario a disidí ku pa bon di e investigashon i pa evitá ku tin strobamentu òf metementu ku lo ta bon pa suspendé señor Ricky Laclay i prohibí di drenta den e edifisio di e RDA i of FEMSA. Ta imagina mi ku na su lugá ta keda si Rob Henriquez ku ta su hefe i e ta keda okupá ori ku RDA i ku FEMSA awor aki pa mira den ki direkshon e asuntunan aki ta bai. Mester lamentá atrobe ta bon pa bisa na e parti final tur hende ta inosente te na momento ku un hues disidí diferente. Ke men aki bo bisa ku ya kaba bo kulpa hende bo bisa ken ta sospechoso nada tin un investigashon i tin suspenshon. Te nan te na momentonan aki pa asina por mira si por bin claridad den e situacion fastioso cu presenta. Bo ta mira si cu momento cu Minister Arthur Dowers a asumi e funcion di Minister di Energia e si ta den full speed ta bay y mi ta kere ta algo cu e candidato Minister Mike de Meza a bisa den campaña. Den campaña caba el a bisa e ta bay investiga pasobra e sa kico ta pasando, ta bin di e mundo ey. Y despues cu gobierno a forma a sinti cu niun hende no investiga y tur hende tin miedo, pero duro cu Dowers ke a bin duro. Ke men laga nos ban mira den ki direccion e asunto aki ta bay y spera cu kisas Dowers por contagia Gerlin Cruz tambe cu poco curashi, pasobra eynan tambe den deporte nos a scucha di ñen fiesta na Lotto, na unda asu, hende a coy placa bay biba fe Aruba. Ta skuchando nada. Ainda tin parlamentario ta keiro den fin di siman anda na Bogota den shopping mall ma ni nada un pasa ta kana bacha kere ta ta minister ta na Colombia. Kinan tin ko ta hole stinky. Anto mi sa si tin ko, mi sa tin ko, tin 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 reces. Mi no sa, aparentemente parlamento tin reces. Minister kei, parlamentario ta keiro na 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 ko. Bogota. Ke plaka di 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 daggeld ke la haya, pasobra en keda drumi na hotel. Na na dia ke el a bai Epco. El a el bai ni asistí promé reunionnan tampoko. E ta na Hulanda, e bai asistí promé reunionnan. No El a bai pa bo, pero e no bai e no bai trabou. Pagá pa pueblo, e bai trabou. Cuatro Dos, tres cincuenta reunion e no asistí. Pa dia. Entre otro ku e estudiantenan na Hogeschool Den Haag. Na Den Haag. Pero ta bon e bai tampoco, si e por siña mucho nan nada. Anto awor E mete ku bai den klas. Probablemente ke plaka ei e lo a Spar pe por a Bai bai Colombia. Colombia wo, mientras ku no tin reces segun mi di parlamento. Por ta un hende por corigi mi. Segun mi no tin reces na parlamento awor aki. Tin vakantie skol, pero bisa tin reces. Por ta un hende por corigi mi si mi ta robes, pero mi no sa. Um, esey ta mas o menos loke tin. Prome nos sigui, mi tin cu felicita un prima di mi cu a cumpli aña awe, Roseanne Jacobs, yu di defunto tanta Ika. A cumpli aña awe, ta ruman di Ghislaine Jacobs. Deseye Hopi pabien, Marie para cu fiesta a start trempan ki nan caba, o ya nan ta riba un paranda. Masha masha pabien awe riba bo fecha natal y no lubida mañan nochi nos ta spera bo na Julianastraat tambe pa celebra ora cu mañan mi mama ta haci aña, 72 aña dia 23 di october. Pabien na Roseanne. Anto mientras tanto mi amigo Lucio Lucho Welleman El a bai- mester a bai te China Pe pe bai- hinka rudia. Mari para. A, a, e Ta proble- koe ame hamba trome, eh, ah, no sé, ta na Rusia, sa ke bai China. E problema no ta e hincamento di rudia. E problema ta con ta lanta bek. No, pero nabi sabi un par di hende a ayudele. Un par di hende. Un par di hende ku ta mane, su mes un forklift nan ke ta bende, a bin yude lanta for di tera. El a pidi pa casa? Te quiere ku sí, abuela. Awor- Hinka rudia, awor- bisa, and bisa she says, Mila. she says yes or she says Esei- no. Bo, me importa. Imagina bo hinka rudia na China, mujer bisa bo no. Anto, anto na chines. Na chines bisa bo no. Lucho, amo, na rudia, amo. Lucho di Lucho Towing, amo. Bo ta casa ku mi dushi. Lucio Welleman na rudia, ta pidi man, pidi dede. Amo, laki nek, amo, campeón bo ta, Lucio. Bo mesa feliz y contento manera bo ta ei. Mi ta contento pa bo. Ke men, e problema ta e, e, e hincamento di rudia no ta problema. E lantamento ta e problema. Pero pabien y sigui asina. Nos ta bay sigui cu mas informacion. No lubida cu esaki ta e temporada di miedo a yega y Frito Lay tin un promocion espantoso pa bo shownan. Join Frito Lay. Join Frito Lay cumpra minimo di cinco florin na producto Frito Lay Den kualke supermerkado na Aruba, scan e QR code riba e poster of flyer y subi bo spooky receipt den e portal. Gana premio! Probecha te cu 31 di october esaki ta on cu Frito Lay. Tambe Raquel Thrift Shop Foundation ta corda abo cu dia 26 di october, djadumingo awo, 26 di october di ocho di mainta pa cuatro djatardi lo bay tin un garage sale. Si! E ta bai ta na Club Caiquetio. Mi ta ripití, Club Caiquetio ta kaminda ku ta bai tin un garage sale grandi ku benta di diferente artíkulo, entre otro paña, sapato, tas, asesorio, kosnan pa kas, bunita mata pa hardin i muchu mas. Tur kos na super bon prijs. Probechá, bin bo tambe i partisipá i bo por tuma kontakto si abo ke partisipá tambe pa bende, pa bende, bo ta yama 565 7783, 565 7783 i bo ta haya bo mesa pa asina bo tambe pone bo kona pa bende den e garage sale aki djadumingo. Awo, sí, djadumingo awo e ta bay ta. Anto djasabra awo, scucha bon, djasabra awo 25 di october, di nuebe or pa dos or, atencion San Nicolas, Pop Up Market ta on, wapa bo yega, nuebe or y mainta pa dos or y merdia, Plaza Lolita na San Nicolas dilanti di e kantor di postkantoor na San Nicolas. Ven, ya tin diesocho bendedor ku a konfirmá. Lo tin benta di webu lokal, berdura lokal, jus natural, kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi mas ta bai tin pa bo. Sin lubidá e kuminda, e mainta bo ta dal bo Johnny Cake na San Nicolas. Bin, no e bor di mainta kaba nan tei. I tambe ta bai tin Lunch, sopi, oxtail ku morro! Sperep stobá tambe t'ei. Paskel ku bo bai, bo no ta bai na Aruba, pasobra bo ta biaha weekend ki trobe, pero pa bo sa ku esei ta bai tin. Laga nos bai sigui pasobra, ey, si ta ayaka bo ke pa fin di aña, Yaya tin bo ayaka pa bo. Yaya, pika i sin pika. Yam'é. Yam'é, bis'é reservá pa bo, 749 0435. No lubidá. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Paskel, kiko tin? Nos tin un amigo mas tambe ku kumpli aña we. Sí? E gai hefe di gobièrnu mes mes. E gai kabei kòrá. Awe ta kumpli aña. Segun mi ta na Boneiru, Angel Bermudez Epa! tambe ta kumpli aña awe. Yakumbenchi! Nan ta yama nan gai ni purunchi. Yakumbenchi. Masha masha pabien di parti famia. Tur hende ku ta bo sernan kerí, tur hende ku ta sigui bo, bo amigonan, tur ta deseá bo hopi aña mas di bida i salud. Tambe awe nos ke manda palabra di pabien na. E padrino di Lord Cachete, Roy Lins, su padrino yama e Stanley Erich. Abo ta kord'é? Polaga. E tabata fotograaf di Buvo. Kon polaga? Stanley Erich awe kumpli 81 aña, ta risibí pabien di parti su kasá Rika, yunan Magali i Miriam, nietonan Dasha, Zoe, Jayden i tur famia di Aruba i Hulanda i bisiñanan. Stanley masha masha pabien. One love di Lord Cachete te for di Rotterdam e di ku mi e di ku mi e ta sintá dilanti pantaya na Rotterdam Hulanda pa mira kon nos ta felisitá su padrino Roy Ellich ku awe a kumpli a Stanley Ellich sorry Stanley Ellich Fotógrafo di Buvo di Buvo tempo Gozando di su penshun tempo di di Morgan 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 Nel tur hende. Tur e hende ne. Fotograaf, masha trankil si. Si, fotograaf, nos hendenan. Saludos! Stanley, tur kos bon. Anto, ora bolo lora, laga e lora ki banda ta. Nos ta bini San Nicolas come bo bolo, Bo mi ruman. bolo, ta problema. Ya bo sa, Stanley. I awe mainta, mi amigo Frans Ponson, Lendi a pone promente dimas den su webo. Pasobra Frans tin e webo di mas barato di Aruba, pero awe ora Lendi su pareha prepara e, E webo tabata peika. E pan ku webo, pero ora ke bai trabou do it center, e, e, el a tira muchu promente. El a bai awe mane ku, mane ku un malbeis awe, i e tabata rabia. Dikon e ta rabia? E ta sinti ku kada bia politikonan ta diskuti ku otro, avp ku mep, ku ken, ku tur, ku futuro, ku ppa, Anto tur ta culpa e comerciante. No, ta pavi comerciante, e prijs ta halto. E ta bisa mi, Patrick, ora cu caha di webo na Merca a bira 30 florin, kico ama haci? A bay busca webo na Colombia, bende 6 florin. Kico nos a causa? Awo e prijs di Merca baha, awo e prijs mericano tambe ta 6 florin. Dus e komersiante ta hasi tur su esfuerso pa mira kon e por trese un mihó preis pa Aruba. Pero e ta sinti hopi malu ku e politikonan i tur, inkluyendo Dangui, ku bo a sinta shete ainan bon regla nunka pa karni kolombiano por bin Aruba. Despues a bin Geoffrey Wever, Andin Baker, tur a primintí. Nos mes a bai reunion ku nan. Nos mes a bai reunion. Nan a bisa no, awor sinta ko nada. Awor ta nos mes ta bai Colombia awor den otro luna, anto nos a papia ku nan nos mes. Pa wak kiko ta kiko, paso si bo keda den man di gobierno, No, bo no ta keda paso nos nos ta hopi, laga mi bisa bo, nos nos na Aruba nos ta hasi nos mes ridículo, ridículo. Bo sa dikon? Paso no djawe, pa hopi tempo kaba, nan ta bisa bo no, Carne di Colombia por ta e no ta bon pa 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 Aruba, pa nos hendenan. Corda riba e turista mericano. Corda cu e ta bin Aruba. Anto e carne ey por ta no ta bon. Bo sa tin bia bo sa bo ta puntra ey si ta asina bobo nos pueblo ta. Dicon? Mi ta dabo ehempel. Mi ta bisa e ta ridiculo. Tur dia tin vuelo di Merca pa Colombia. Kico bo ta kere ta come yerba? Nan ta come carni. Bon carni tambe. Na Colombia, tremendo carni nan tin pa bo. Bo ta bay come bo carni. Amo come tur dia. Siman pasa cu mi ta na Colombia, tur dia mi a come carni. Tur dia. Tremendo steak. A bay Carbon de Palo na Bogota. Unda mas a bay? Diferente camino nos a bay. Diferente camino. Nos a come carni. Bon carni. Picaña. Churrasco. Anto, a ta mi na bida aki, ruman. Awor na Aruba nos nos ta haciendo un ridiculez pa mas cu un decada caba di gobernacion pa gobernacion. Tur. Paso segun nan e cani from fork, nan bico ya su palabra from fork na kico? From farm to fork. To fork. Yey di payasa, yey palabra payasada. Tin menesternan cu tey ni mas, nan tur haci payasada te cu nan tey mas. Anto. Y nan mester bay Colombia come carni Y nan tambe. mester bay. Awor AZV ta manda nos Colombia. Anto. Ora nos ta hopi malo. Nos hopi malo, nos ta come carni na yena tambe. Nos ta come carni y nos ta bin bek. Ki men, e ridiculez cu bo bo tende brother, Colombia ta exporta carni pa diferente pais. Anto na container. Juist. Anto na Aruba nos tin un co, ki men, aki nan mi ta sinti cu tin un toch un cartel, tin un cartel. Pa cuida otro interesnan. E otro interesnan riba e benta di carni. Pero. Carni, fruta, berdura, pasobra tur e Mi amigo Hubert Dirks ta rabia caba riba e koki. Cada tempo ta bisa nos ke mester cambia. Nan ta organisa gobierno, entre otro Geoffrey Wever den ultimo eleccion, nan a organisa mision comercial. Comercial. Y nos taba bay. So cubi nan ta bisa no si Andin a papia den nomber di di Dangui. Pasobra Dangui nunca bay Colombia y hamas e lo bay Colombia pasobra mi casa su casa no ta permiti Dangui bay Colombia. No, aparentemente pasobra imposibel cu nunca bo Shete bida aña bay bo bay Colombia. Colombia y bo tin miedo di bay Colombia. Ta kico nan ta mata bo? No. Ah, bo. Pero, anyhow, con tal cu e ora ei, da, Andin mester a papia un rato cu, Dangui. cu Dangui pa e papia e ora pa duna palabra riba e asunto di carni y asina comerciantenan tambe papia. Nan di cu awor si nos mester keda cla. Nan si, no, duna dos, tres luna. Roman, aña pasa, eleccion a bin, gobierno a bay cas. Dangui bay cas, Andin ta na cas, a bira abogado bek y ainda nos tin carni. Pa mi duna un ehempel y loke Frans Ponson ta bisa, por ehempel, cu nan ta bay busca miho prijs. Pero e ta bisa e gobierno ta acusa comercio cu prijs ta caro. Pero ora cu bo stan a aumenta prijs di coriente cu awa y bisa temporal, nunca mas nan bahe. Mi tin un prueba pasobra mep a primintí, mi tene e video ta ei, bo ta wak e video, mi busk'é pasobra ami ta gusta pasa kon nan aki pa mi mustra nan, pasobra mi ta skucha Dan i mi amigu ta ta trese e tipo, bo sa politika, politika barata pero ya mester mester kos no, bo ta bo ta haña idea nan, mi wak un rato aki, mi wak un rato aki, mi busk'é mi socia, di den mama di ki di, mi busk'é ki di, mi tene kinan pa mi busk'é mesora basora. Tin kobe ora sin aki. Nan un chance sin aki pa mi buske pasobra ate aki. Ate aki un pa. Pasobra Frans ta rabia. El a lanta rabia awe. Ayer a kaba el a yama mi rabia. I awe el a mi ta kere el a haña poko promente den su pan ku webo e. Anto pasobra wak oumento di prijs pasobra wak bo no por kampaña ku ami skucha nan ta kampaña ku nan ta baha prijs di ko. Loke si nan mi ta kòrda si ku den pasado. Ora ku a eliminá òf baha e BBO te ku a bai na un i mei, awe mep a rank dale te na shete. I si un ta basta ku nan a pone BBO na shete, nan a kohe, nan a pone un BBO aan de grens tambe. Ke manera ku bo karga yega, asta loke no tabata paga, segun mi berdura, piská, ke kone no ta paga invoerrecht, e ta sero. Anto bo ta kere ku awoki bo tin ku paga 7% riba tur loke bo importá, no matter what it is. Por ta bo no ta paga invoerrecht riba dje, pero BBO sí bo ta paga ariba tur loke bo trese. Manera ke yega, bo ta bo ta bin ku un kochi afó, bo ta pai, nan ta pa kobra bo BBO aan de grens, anto ariba e prijs ei Invoerrecht. nan ta dal bo invoerrecht. Ke men, nan ta dal bo e prijs por ta si kualkier cosa dies dòler, nan ta na bo 6% di invoerrechten, of 10%, of 22% di invoerrechten, anto 7% ko. No, ta pone e 7% BBO aan de grens, anto djei ariba e total ei, nan ta dal bo e 22%. Bo ta keda normal, pero esei ta e loke mep a a traha. Esei ta loke Xiomara Maduro i Evelyn Cruz a pone riba e pueblo. Awor bo ta bisa mi, punta kualke kualke pasahero, kualke hende ku ta bin ku kochi afó, nan ta bisa bo, Anto esun ku tin un zundra den duana na airport no. E pober no. Anto nan ta bisa bo tambe, no ta mi yu, no ta no ta mi kulpa, no ta mi, ami ta djis Trahadó mi ta. Trahadó mi ta. Ami tin ku prosesá loke gobièrnu ta pone kinan. P'esei nan ta gaba ku surplus no. Nan ta gaba ku surplus riba papel, na Hulanda keda kontento, nan a primintí ku nan ta baha preis di awa i koriente etsetera, pero tin biaha ta dushi pa bo refreská memoria di hopi hende. Pasobra Danger nan a sali bisa, Omo, ku a bira hopi karo. Ruman, ta boso nan a pone BBO aan de grens. Boso a pone tur tipo di medida. Boso a aumenta BBO di un i mei e tempo ya. Aumenta preis di koriente. Aumenta preis di awa i koriente. Medida temporal. Nan a pone un i mei ora ku nan ker a eliminé. Avp ker a eliminé te ku mep a cherché ku nan no a bah'é, nan a gaña ku nan a pone. Anto e ora ei avp tempo a duna un reparatietoeslag. Pasobra nan a sinti ku e komersiantenan no a baha e preis na momento ku a eliminá e mitá dje BBO. Bo ta kòrda tur e koni? Awor, a mep a sinta, mep por ret a sinta, nan a yuk mand'é te 6%. I awor ku mep rais nan mand'é 7%. Imaginá bo, di un i mei ku bo tabata paga di BBO, el a bira 7%. Awor, mi ta daba algun ehèmpel chikito pasobra pa bo komprondé. ku ta 14% èkstra bo ta paga na preis di gasolin. Dikon? Pasobra Fefemsa pa e tanki di Setco e ta paga tin 7% ariba e preis. I ora e sali for di e tanki di Setco pa den bo tanki di outo bo ta paga otro 7%. Ke men 14% mas karo. Awor bo ta tene mep ta papia Ku poder di kompra, ku kos, kos di bida subi, boso no tin bèrgwensa? Boso no tin bèrgwensa? Si boso lag'é e BBO manera boso a hay'é ora boso a tende gobernashon na 2017, korekto? Bah'é. Aha, e tabata na un i mei, awe na gasolin. Nos ta paga solamente na BBO, ku dos schakel, 3%. Awe boso a mand'é shete i shete ta 14% èkstra ariba bo preis di gasolin. Anto, tin biaha mi ta bisa, tin biaha mep ta hiba un kampaña di populista, mi amigu Dangui, bo bo no ta bon bezig. Pasobra mi ta da bo un ehèmpel kiko bo tata tabata kampañá tempu ayá dilanti di sede di mep. I promé ku elekshon. Anto despues kon bosnan a primintí ku bos a baha preis di awa i koriente, bos a his'é ku pa motibu di mal maneho no, pasobra bos no a hèch. No a hèch. Pasobra segun boso, hèch ta mata hende. Boso no a hèch, e kompanianan a bai den kòrá i nan mester a kumpli ku nan obligashonnan i e ora mester a kore hisa preis di awa i koriente ku bos a kere di baha bèk. Awe boso no ta ei mas, boso no baha e prijs awe koriente tampoco. Ban spera ku e gobierno aki yuda e pueblo baha prijs di koriente pa kuminsá si nan bin ku parke di solar ku nan ta bezig kuné na San Nicolas, banda di esun otro na Lago Heights, nan ta bin ku otro parke di solar grandi grandi trobe i nan ta den e proseso tambe pa bin ku dies molina di biento mas. Esei lo yuda pa baha e prijs di awa i koriente. Pero pa bo refreská memoria di hopi hende, i entre otro mi amigu Dangui, esaki mi bròder, pero hermano, bo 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 hiba un kampaña kens asina, bròder. Abosnan ta suna kapuin ku tur e medidanan, 7% BBO aan de grens. Bo ta paga asta ora bo ta bo ta trese kos via postkantoor, kos ku bo no ta paga antes. Tur e kone ta hisa i ta kibra bo kartera, ta kibra bo poder di kompra. Ah, tur esei pa kuminda, tur e kone ku ta paga sero, 7% aan de grens. Bo sa koye e ko di un ei mei BBO, den boso komparashon di shete aña, di un i mei hisa te shete BBO, normal. Anto asina bo sa bisa mi ku bosnan ta A yuda pueblo hisa preis di awa i koriente, pero skucha bo tatu rato. Skucha aki. Bisa boso di kurason, anos hamas ta primintí un pueblo lokual nos no por kumpli kuné. Anos no ta gañá bo organisá strukturalmente. Kosto di bida a oumentá, awa i koriente a subi. Solushon di mep. Baha prijs di awa i koriente. Eliminá hedging. Importá gasolin mas barata. Prioridad di mep, baha kosto di bida. Evelyn Wever-Croes. Bon baha kosto di bida. Tur loke bo hasi ta hisa e kuenta di e bo tata su ofisina. Esei si bo hisa. E kuenta di banko a bai sky high. Esei si no hedge. Increibel, increibel. Pero mientras tanto. Esei no ta kita ku mi amigo Dangui de Ber no tin derecho di hiba palabra. Claro. Ayera el a combersa cu nos riba e asunto aki di costo di bida y e ta pone atencion na un rapport, un encuesta cu Banco Central a haci den cual como 80% di e ciudadanonan cu nan a encuesta ta bisa cu nan ta sinti cu nan poder di compra a bay atras compara cu seis luna pasa. Esei ta loke nan a hereda. Esei ta loke e gobierno aki a hereda tambe. Pa laga nos skucha Dangui di Bermé ta splika un tiki riba e rapòrt di Banko Sentral. Banko Sentral hasi enkuesta riba e konfiansa di konsumidor konsumidornan riba nos ekonomia i pakiko nos ta preokupá pasobra ta Banko Sentral su resultado di enkuesta ta konfirmá loke nos a bin ta bisando e último shete lunanan di e gobièrnu di avp Futuro. E gobièrnu aki di avp Futuro a hiba un kampaña i nan a pone den nan programa di gobernashon tambe ku nan lo mehorá e poder di kompra, nan lo baha kosto di bida, nan lo perkurá pa no tin inflashon i nan lo perkurá pa baha tur e preisnan den supermerkado. Nos ta kòrda kon Minister Geoffrey Wever a bisa ku frishider na Aruba ta bashí i nan lo perkurá pa yena e frishidernan bèk na Aruba. I esaki ta resultado di e enkuesta ku a wòrdu hasi, Koopkracht Arubano verder uitgehold. 88% di e respondientenan a indiká ku nan por nan por kumpra ménos kompará ku seis luna pasá. Nan por kumpra ménos pasobra e kosto di bida a subi eksplosivamente manera nos a bin ta bisando. No tin kaminda mas pa skonde pa sla di preis. Esaki ta loke e enkuestador e respondientenan a kontestá. Vooral de gestegen kosten van levensonderhoud drukken zwaar op huishoudens. Esaki ta konfirmashon di loke nos a bin ta señalando, ku kosto di bida a oumentá desde ku gobièrnu di avp Futuro a kuminsá goberná e pais, poder di kompra a bai atras, tin inflashon. Nos tur ta rekonosé esaki, ménos Minister Geoffrey Wever. El a bisa nos den Parlamento ku 99% di preis na Aruba no a subi. Imaginá bo un Minister di Finansa i Ekonomia kon deskonektá, desorientá i en denial bo ta ku bo no ta aseptá i bo no ta rekonosé ku poder di kompra a bai atras bou bo gobièrnu. Despues di seis, shete luna di gobernashon di avp Futuro nos por konkluí ku nan a gaña e pueblo aki pasobra nan a bisa ku nan ta bai mehorá e poder di kompra, mehorá e kalidat di bida, baha e inflashon, baha e preis den supermerkado pero awe e realidat Ta otro awe. Pobresa ta creciendo y nos tin un minister Wever man cruza. Man cruza. Man cruza. Nan ta amigo den gobierno, awor nan bira enemigo. Awor Joffrey ta culpabel di tur co. Eh. Ya, ta rabia cu Joffrey. Esey ta politica. Pero Joffrey ta minister si awor. Si. Mientras tanto, Francis Saladin di Comerciantenan Uní a bisa awe mainta cu nan ta reta tur gobierno Si bo ke baha preis di kuminda, eliminá BBO. Nos ta reta tur gobièrnu, bo ke baha preis di kuminda, eliminá BBO di kuminda no. Dikon bo no ta eliminá BBO di kuminda? Nos a puntra gobièrnu hopi biaha pa hasi esaki, pero no, nos a subi BBO di 3% pa 7% pa awe e dos partidonan ta bringa ku otro ta ken a logra surplus. Ta ken su placa e surplus ei ta? Di pueblo. Awel e ora di yuda pueblo, alivia pueblo cu baha prijs di cuminda door di elimina BBO riba cuminda of baha e BBO riba cuminda. 7% cumulativo ta 14%. Dus imagina bo, gobierno ta gana 14%, ta hopi placa. Kita e full? Pakico no kita e full? Ba, abo como gobierno ba subi accijns riba sigaria, riba tabaco cu alcohol. Bo ta ganando hala di placa kesey. Usa esei ori pa aliviá pueblo pa ku e kuminda. Esei no ta bèrdat, pasobra meneer Frans ta bisa, bo ta wak kiko a pasa ora tabata tin e problema di preis di webo, ora preis di webo a subi na Merka, kiko komersiantenan a hasi? Nan a bai Colombia, nan a bai Repúblika Dominikana, San Domingo buska produkto webo mas barata. Anto di ki abo? Abo ku a kumpra webo na Merka karo, Ora e otro ta publica ke ta bende webo na sinku florin i bo prijs ta na dies florin. Awendia nos ta lubida claro ku social media tur hende ta haña sa prijs di tur luga instantaneamente. Dus e e competencia den comercio ta asina fuerte ku si abo como comerciante no baha prijs ta bon esei ta bo abo por abo por kis di no baha prijs pero ora e otro baha prijs Bo ta bai keda sin bende y awendia nos tur ta comunica cu otro via social media, dus pa misa e redo di prijs unda e ta mas barato of no ta core masha lihe mes, no ta mene antes cu bo no sa. Awendia informacion ey ta obtenibel al instante. Nos ta papia di yen cos na unda cu gobierno ta subi prijs, gobierno si ta subi prijs, pasobra eseynan no ta conan cu bo ta importa, awa nos ta produci kinan, grondbelasting no ta algo cu ta wordo importa, pero nos ta subiele. Dus Pero eri pakiko no alivia pueblo pa ke parti di kuminda? Stop di tilda i pone pueblo kontra komersiantenan pa bo voto. Presenta bo idea komo politiko na drechi, gana bo voto na drechi i stop di instiga e pueblo kontra komersiantenan. Awel, pa bo sa, ke ben atencion mep, e BBO di boso ey, bo sa bosnan a haye na un y mey, Bosnan a mand'é te shete, anto no ta basta. Bos a bin ku BBO aan de grens tambe. Sikiera e 7% aan de grens, bos por eliminá. Pero awor tin surplus. Surplus Awor tin surplus. E papel. Bo wak bo wak ku CFT a bisa? Surplus di debe. Pero laga nos skucha nos amigo Frans Ponson. So, esei ta ta Francis Saladin. Pero Frans Ponson ta esun ku tin no hopi biaha ta tin e webo di mas barata, pero awor el a bin rabia. Comercio ta busca solucion pa e pueblo pasobra nos si tin e pueblo na pecho pero nos ke corda cu e prijs na Aruba ta worde stipula internacional bo no ta bay haya un producto den niun supermercado un fruta cu ta bay keda fuli aña miun prijs niun pasobra ora haya hopi yobida tin scarcedad e prijs ta bay subi despues nan tin dimas den stock e prijs ta bay cay pero mensen ora e prijs ey di e fruta ey baha. Yun comerciante na Aruba no por bay tene n'e prijsnan halto ey pasobra e ta morto. Pasobra un comerciante ta sali saca un articulo den media bisa ey ami tene na dos florin tur e otro ta ocho. E coy ta tempo di pasado. Anto tur hende cu ke comment cu no ta berdad prijs ta abusa, mensen boso tur tin un telefon den boso man. Boso tur por controla si e galiña ta mucho caro, bay wak online. Trece bo mes, lanta bo negoshi. P'esey Aruba tin un mercado free, nos tin un free market pa tur hende por lanta loke nan kier. Pero mi ta kere di berdad, pueblo mes ta converti koki miho ke e politiconan. Y e politiconan ta hunga politico pa haña voto, pero atrobe. Nos mester stop di haci esey. Entre tur e gobiernonan avp cu mep, si boso ke zonder otro, it's just fine with nos. Stop di trece tur dia bisa prijs a subi, prijs a subi, prijs a subi. Kico bo ta haña? Claro, despues Centrale Bank bay puntra cincuenta hende, kico e cincuenta hende ta bay bisa? Ay, bo bisa bo djawo. Si tur dia bo ta indoctrina ora bo bay scol bisa cu tur prijs bira caro, Bo bin pon draai Miami, so lo prijs a subi. Nan no ni bin wak un prijs den negoshi pa sa si ta bara. Ke men, nos tin merkado liber, bo tin diferente marka pa kisa un karo un barata, ke men gobierno mester stop di trese e odio entre pueblo ku komersio. Nan mester hasi nan politikeria entre nan i laga. Laga comercio haci su trabou na paz. Nos tin un mercado free y e ta un tremendo sistema na Aruba que nos tin cu mantene asina. Pueblo, y, y, y by the way, gobierno su entrada ta depende grandemente di comercio. Ok? Tin comerciante cu ta paga millones y millones tur luna. Tur luna. Pa luna! Imagina bo. Anto, bo, bo ta kere cu bo ta hay un gobierno ta coy e accijnzen ariba sigaria cu alcohol jacke di es forma ei, pa nan haya mas placa, pa nan malgasta, pues esei ta loke ta pasa, malgasta. Bo tin un minister cumpra auto cu hasta stoel ta keinta pa keinta su blad. Bo ta kore con leu, bo ta kore con hopi shomar tabata biaha, bo a tene shomar ta biaha awo? Bo no ta biaha mas. Te men, pa bo wak un abusador e hende aki tabata ta. Awo bo ta hende ta grita. Grita nan ta grita cada rato, eh, eh, manera ta para ke pueblo. Bo no para ke pueblo no. Bo mester a para ke pueblo shete aña y no bin cu tanto medida. Hisa BBO te na 7%, anto cu dos schakel, por ehempel, riba gasolin. Bo gasolin na Aruba ta mas, ta 14% mas caro riba prijs normal, 14% door di bosonan dos schakel cu boso pone. Imagina bo. Bo por sikiera elimina e BBO riba e gasolin. Yuda e pueblo. Si ta pueblo bo ke yuda, yud'é. Pero ban wak. Ban wak y hende ta bisa pa por favor kita e BBO tambe, eliminé. Di otro banda, Gino Gulu, cu ta parlamentario pa partido Futuro den parlamento ta cuestiona cu ainda no tin cuentanan anual di gobierno. Lo mester sa trece punto aki varios bia, pero e no ta sinti cu tin accion ta tumando lugar. Tambe mi ke papia awe over di e jaarrekening ku no tin ainda na Parlamento. Den varios entrevista mi a menshon'é. Pero tambe mi ke papia di e solushon awor aki ku señor Minister Geoffrey Wever a pone extra fondo pa yuda Centraal Accountantsdienst, dus nan haya mas personal pa asina ki traha riba e jaarrekeningnan ku ta atrasá i tambe Financia, Departamento di Financia tambe a haña fondo èkstra pa asina ki haña èkstra personal pa yuda Financia, e tim di Financia pa traha nos jaarrekening. Pakiko jaarrekening ta importante? E ta importante pasobra e jaarrekening ta e kontrol riba gobièrnu. Ami te dia djawe komo parlamentario mi no por komprondé ku un parlamentarionan den pasado no hasi ni un pregunta over di un jaarrekening pasobra bo no por konta gobièrnu sin un jaarrekening. Mi ta kere laga nos ta papia ku kla i raspá jaarrekening si bo ta un profeshonal si bo tabata un persona ku a dirigí un kompania òf un direkteur bo mester tin bo dokumentonan na òrdu i un di nan ta e jaarrekening i mi mester bisa ku solushon ta na kaminda i solushon a bin kaba ku ya kaba mi no a bisa kaba Minister Geoffrey Wever a pone e fondonan disponibel unda ku tur e departamentonan konserní a haña nan personal i mi ta spera pa den futuro tur e jaarrekening aki wòrdu entregá na tempo na Parlamento na unda ami komo parlamentario sigur lo por kontrolá i mi ta kere tur mi koleganan parlamentario tambe por kontrolá kiko a drenta i kiko a sali. No por ta asina aki ku nos por nos komo parlamentario i ta mi ta bisa semper de hoogste orgaan nan ta bisa semper i awor aki mi no tin un jaarrekening den mi man. pa mi por kontrolá e gobièrnu ku a laga den shete aña i mei. Mi no por kontrolá pasobra mi no tin. Mi no tin jaarrekening. I mi a komprendé ku señor Roque Chong a bisa si tin jaarrekening pero e jaarrekening no ta den parlamento e ta na ARA pa kontrol. ARA ta Algemeen Rekenkamer. Dus esei mi ta kere ku señor Roque Chong tambe ta bruha kuenta ku el a bisa jaarrekening ta ei pero e no ta da parlamento shownan. Di otro banda, nos a conversa tambe recientemente cu ministro Geoffrey Wever. No riba jaarrekening, pero el a anuncia un destaho publico pa renovacion y revitalisacion di Wilhelminastraat. Meneer bo ta corda, el a traha renoba 25 meter di di checkpoint color, el a dura dos aña y awor a dicidi e ta bay drecha henter e caya. E collective effort di un gobierno cu for di prome dia a bisa cu hunto ta bay traha pa desaroya e centro di Oranjestad ta cuminsa cu diferente proyecto manera esunnan di Ban Bek Kaya, un iniciativa di Minister Presidente cu a wordo carga door di Minister di Turismo, door di Ministerio di Economia y door di full e cabinete y a bira algo successful. Awe nos ta bin pa anunsiá ku Gabinete Avi Futuro ta kontinuá ku esaki i ta duna kontenido real na e kompromiso ku ta bai renobá òf sigui renobá e sentro di di Oranjestad. I awe nos ta anunsiá un un destaho públiko kaminda ku nos ta invitá arkitektonan arkitektonan pa nan duna nan ideanan kon pa bai renobá e resto di Wilhelminastraat. Dus e proyekto ta kuminsá na unda ya eigentlik e renobashon a terminá. Cu ta na altura di di Taste My Aruba y bayendo full abou te cu te cu Zara, te cu rotonde di Zara, pasa Klipstraat y tur e cayanan na banda te yega na Cas Veneranda pa mehora full e area ey den e mesun mesun ambiente manera cu tin den Wilhelminastraat y Columbusstraat. E invitacion ta pa nos arkitectonan local participa Entregá nan mihó mihó oferta, nan mihó rendering, pa asina un komishon di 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 komersiante i representantenan di gobièrnu por eligí e konsepto di mas bunita i e persona ku gana e ora e destaho aki, e arkitekto ku gana e destaho ta bai haya e oportunidat e ora pa prepará ful e diseño, e bestek, Kon e área mester keda, kaminda ku mester tin hopi aksento pa mata, pa ya pa hende por sinta i tambe pa duna e infrastruktura pa e por bira e sentro kulinario di di nos kapital. Nos kier pa Wilhelminastraat tin mas restorant, mas terasjes, ya nos ta wak esaki kaba, pero nos ta bai krea e resto di Infrastruktura pa komersio por sigui i pa nos por tin un parti di nos siudat kompletamente renobá. E invershon di e infrastruktura no ta solamente invershon físiko. Nos ta bai usa tur nos instrumentonan legal, físiko, pa perkurá pa e proyekto aki kontinuá den e fase aki i ojalá den mas fase den futuro. Banda di e invershon di plaka, nos lo perkurá pa Loke mester ta semper pa bo stimulá sentro di siudat o stimulá kualke proyekto, usa tur bo instrumentonan. E Ministerio di Infrastruktura nos tin e posibilidat tambe pa hasi uso di dunamentu di vergunning, por ehèmpel pa prekario, pa mas oro ora e infrastruktura t'ei, e e e restaurantenan por usa e spasio nobo ku wòrdu kreá Pa nan por tin krea terasnan, posibilidatnan pa kome pafó, hasi bon uso di nos klima, no tur ora mester ta paden, pero nan mester di vergunning. Nos lo fasilitá esei komo parti di e stimulashon di sentro di siudat. Pa mantené un sentro ku ta bai ta mas aktivo ku e ta awor aki, bo mester tin kosnan manera mantenshon di edifisionan, mantenshon di áreanan públiko, mantenshon di limpiesa, Rekohementu di sushi regular. Tur esei nos ta bai hasi uso di nos instrumentonan, di nos kapasidat di organisashon pa perkurá pa tur esei tambe sosodé. Pa nos e momentonan aki ta duna tambe e kontenido na e vishon ku nos a kompartí ku nos komunidat pa kual e gobernashon avp Futuro a wòrdu eligí. Nos tin liñanan grandi di pensamentu ku ta dirigí e gobièrnu aki i riba kada un di e puntonan ei tur dia nos ta hasiendo avansenan importante pa asina nos komunidat por rekuperá tambe su konfiansa den polítika, rekuperá tambe konfiansa den kompromisonan ku ta wòrdu hasí ku nos komunidat. Nos a bisa ku nos lo enfoká riba mehorá. e relashon den Reino i por bisa despues di e diferente bishitanan tantu di Minister Gerlin Croes i despues di mi persona i tambe di Minister Wever i dentro di korto Minister Herdé na Hulanda e fundeshi pa un relashon nobo ku Reino kaminda ku lo tin koperashon lo tin tambe partisipashon di Hulanda riba diferente fondonan hopi hopi grandi pa lokual ta trata entre otro energia di Aruba. Nos ta mira ku e esfuersonan ku nos ta hasi ta dunando kontenido. Masha masha contento cu loke mi a cabi scucha kinan, pero mi tin cu bisa e gobierno cu den accion nada di loke bo a menciona un ta pasando. Dus mi ta spera cu mi a scucha señor Rene Herdé bisa cu ta bay saca permiso, precario, yuda ken. Nos amigo Hubert Dersen a inverti den un panaderia, un bakery, unda ta ta bip bip, pega constant, un bon vergunning. Nos tin un problema serio na brandweer pasobra e, Brandweer e, e tin problem departamento e, tur caminda. Tur caminda cu ke men gobierno pa papia masha bunita stimula economia. A nos conoce comerciantenan cu inversionnan multimillonario haci caba un paña bouwvergunning. Ora yama DOW no, e meneer cu ta atende bo caso ta cu vakantie. E ta bin aki tres siman. Ke den tres siman DOW ta plat. Ekonomia pará, hende mester firma kontrakt ku afó, un tin bouwvergunning, un por si. E e ambtenaar tin ku komprendé no. Tanten ku bo no tin un bouwvergunning, banko no ta fia bo sèn. I banko no fia bo sèn, abo no por sera kontrakt ku kontratistanan. Ke men na brandweer nan mester inspekshoná bo lugá, un tin hende pa inspekshoná. Anto e riko bo proyekto a para. Na dep nan no ta kontestá bo mes. E men bo manda karta, manda email, bai einan, tur kos ta pega einan. I asina ei, tur e departamentonan aki. Ke men unda ku bo ta dependé di gobièrnu pa pa kon nan por kana, nan no ta kana. Awor si Rene Herdé kai bira minister di infrastruktura, Nan ta bay bisa bo na DOW nan ta onderbemand, na dep nan ta onderbemand, na tur caminda, na brandweer ta onderbemand. Awel, gobierno mester bay haci algo si. Boso ta manda hende DRH bay te Hulanda pa bay recluta Rubiano bin Aruba, anto na DRH tin cinco vacatura riba website. Ta ta ki kiko nos ta bezig cune? Con DRH por bisa ku ta sinku vakatura tin, si DOW ta na wèrki, dep ta na wèrki, brandweer ta na wèrki, tur kaminda mester hende. Komo ta sinku? Bo ta manda hende te Hulanda bai gasta plaka pa pa bai buska sinku profeshonal di Aruba. No, nos no ta serio bezig. Ke men, bèrdat bo por bisa mañana bo tin surplus. Pasobra ki bo a hasi? Bo no a tuma niun trahadó mas. Bo no tuma trahadó, bo no a versterk bo departamentonan, bo a laga bo mihó hendenan bai den sektor privá, gobièrnu a keda tras den salario i awoki E ta stanka Por ekonomia. ehempel, na, na brandweer tin un departamento special ku mester keur, uh, bin wak bo konan, tur e konan. E departamento ei praktikamente ta plat. Segun mi ta, awoki ta un hende ta draai. Un hende ta draai. Ke men tur negoshi, tur ko ku mester wòrdu, pa, pa loke ta, osea, seguridat, ku kiko, pa kandela, bo ta tarda. Esei ta un dje problemanan ku mi amigo Hubert Dixon. Aki nan pa riba aki. E no ta normal. I bo ta frustra no, pasobra bo ta, abo tin ku pone plaka, bo bai bo negoshi, bo tin ku paga trahadó. Pero bo hasi un propaganda pasobra hende no por no mag kome den, hende no por kiko. Mira aki ta masha hopi di kone ki tin i mi ta kere gobièrnu i mi ta kontento si di mira señor Herdey, Geoffrey, minister Geoffrey Wever, minister president para huntu Pero ta bon pa bosnan asigná un poko, bin ku un hende òf un departamento ku ta bai trèk e proyektonan aki. Mañan Speed Andrade traha un gebou, bo ta bai nan, anto bo ta bai one stop shop. Segun mi Mike de Meza ta tin e koki hopi aña pasá, ta Arena ta kon nan ta yam'é. Pero un departamento ku ta kana bai DOW, zòrg pa dip ta kla, zòrg pa brandweer, zòrg pa Directie Volksgezondheid bin kontrolá, zòrg pa polis bin kontrolá, ku si tambe mester kontrolá. Pasobra si no, boso ta stanka ekonomia. Awoki, por ehèmpel, na Secrets na San Nicolas, nan a basha fundeshi kaba. Pero DOW, no, nos ta duna bouwvergunning. 450 trahadó na kas di kontratista wardando un ámtenar duna un bouwvergunning pa nan por kuminsá konstruí. Bèrgwensa. Awo, se sera, pero se bai evaluá, ku ke. Evaluá? Ruman, ora bo duna aprobashon, Ora Otmar Oduber a duna aprobashon huntu ku Evelyn Wever Croes pa traha Seekers na San Nicolas a duna aprobashon pa nuebe shen kamber. Bo no por kambi'é mas ruman. Paso nan a bai banko fia plaka pa traha nuebe shen kamber. Awor nan a traha tres shen, awor bin gobierno nobo di no no, no traha mas. E tres shen e e e. E business plan unda traha p'esei. Na playa, stan la gran traha Hilton, folo kon nobo. Ah no, ta Rubiano. Ah oké, e otro nan sa para, e Rubiano nan ta oké. Ah, pero nos komprendé e maneho. Nos a no, awor di traha na Manchebo, Manchebo tambe traha un tower nobo. No, pero ta chikito. No ruman, bo no por maneha asina. Bo no por stanka bo ekonomia. Bo ekonomia ta sigui krese. Un ta Speed Andrade inverti plaka na Seekers, un ta Patrick Pascal. E grupo spañó ta nan sen, nan invershon, pero e ta tradusi den plaka. Pero nos kier a Pe pidi trahadó tambe, ni pariba. nos kier a pidi gobierno y DOA, DOA, nos rubianonan tambe tin derecho, no? Pasobra tin rubianonan cu nan corda keda pega, nan no ta co. Pero esun di e venezolano ta draai manera un trein. Straño, no? Ta pone bo pensa un kos. Abo bo ta bai koe deo ei, bo ta keda kla. Bo ta keda un eternidat, pero esun di estranhero. Traha un afdak den bo korai kas, nan ta bin para bo trabou. Pero bo di para straño na norte ya un chines ta traha un gebou kontra tur ko, awa ta pega den otro nego. A una deo ei ta traha di ken a duna vergunning? Pero bo ta mira ku Tin kosnan ku ta straño na e pais aki. Ante kon nan mester trek e recht. Paso manera ke ta bai aki e ta mustra masha masha fastioso. Pero den otro asunto tambe tin keho. No ta solamente den e parti ekonomia i invershon. Paso un ex polis, amigo di nos penshonado, polis penshoná, señor Ronnie Antersen ta disgustá. Ta disgustá pasobra aunke su edat a avansá, e ta kana, e ta move, e ta move, tene su kurpa den kondishon i e ta un di esnan ku ta usa e ekiponan ku e tempu aya ta ta Otmar a bin e un hende a bin kuné Linear Park. Avp, avp a bin ku Linear Park, anto nan a pone un par di kopa bo tren. Esei ta un idea ku Mike a bin kuné, pone konan pa nan move. Nan a pone tambe, pero brother, nan por ta wak un bèrgwensa, un gobernashon ku ta gewoon laga konan kaba na nada. Nan ka kaba ku surplus si. Nan ta gaba bo ku nan di surplus. Pero nan paga nada. Nan mantene nada, nan paga nada. Bo bai na Lago Heights, no? Ta tin un bunita parke einan. Esso Heights, ota Lago Heights. E parke einan nan. Bunita. E meun kos ku meneer Antersein ta kuestioná akinan, pariba ya tambe ta na wèrki. Na wèrki. Nan no ta tin e desensia den e gobièrnu di mep pa mantene con nan aki. Anto ta co cu nos pueblo ta usa usa. Diariamente. Diariamente. Hende ta haci ehercicio cana, nan tin e machine nan ta haci exercise. Tur e cone poni nan na werki. Na San Nicolas nan ta sirbi mes mas den e Lago Heights Park, Esso Heights Park ta con yama e lugar ayi. Caminda cu nos a haci e bia pasa e enfoke pa riba riba refineria. Pero laga nos scucha meneer Andersen mes ta conta un tiki mas di e preocupacion y e mensahe cu e ke manda. So akinan nos cu ta pensionado tabata bin tur dia, tur meinta nos ta bin train. Eynan nan a kita e machinenan. Bai cu nan. Shete aña pasa, mas cu shete aña pasa. Nan a keda pa tur biaha bo ta yama DOW, bo ta yama esaki, bo ta yama esaya. Mi ke benta nombernan. Como a papia cune, pero nan sa, na, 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 no tin begroting en tur sorto di excuse. Y nos cu ta pensionado no tin caminda di train. Trece machine pa nos train riba dje. Nos cu ta pensionado, holo, shete pa ocho aña, prome cu e gobierno aya a bay prome bia di dos bia. M'a papia cu nan. No cu e gobierno, pero m'a papia cu e DOW, m'a yama. Ma, ma, ma hasi tur sort di kos. A no ami so, tur esnan ku ta bin train akinan tambe. Akinan mi ta bin. Mi no sa unda mas tin, pero mi por mustra bo ma akinan nan kaminda nos ta train, kaminda e kosnan a bai i nunka mas nan a bin. Ta meneer Ronnie Antersen, polis pensioná ta pidi gobierno. Mike man. Ta bo hendenan. Hasi bo trabou pasobra abo ta un di esnan ku ta pusha duru riba e koki. Bo mes tabata kana ariba Linear Park pa bo train. Mainta. Amen. Awor aki ta momento pa bo dal un, tira un biska, dal un kana. Ya ku bo ta kana den tur bario, skucha e doló di e pueblo, ata un doló a yega te na bo oido aki. Ke men, mi ta sigur ku Papia ku Minister Wendrick Cecilio of otro kos, ya alguien nan. Wak si ata tin un fondo of algo pa pone tur e machinenan aki bek. Manda buska un par, pone un doshe mil eldo, manda buska poko di e machinenan aki, pega nan i nan mesora pa nan keda kla. Mientras tanto, mañan djaweps ta bai tuma lugar e despedida di señor Alvin Koolman. Alvin Koolman ta e fundadó i e promé direktor di Refineria di Aruba. It's a great day. I'm very thrilled to be here. More so that this is an accomplishment of many of us. Sometime more than a year ago, Minister Mike de Meza, a great friend of mine, called me, I was in Suriname, to say, Alvin, what about for you to head a commission to see the possibility of reopening the refinery? And to say that we're going to work together and you can count on us to have this realized. Mayan ta despedí di Alvin Koolman. Alvin Koolman ta un ròl masha masha importante den e apertura for e tempu di Coastal den añanan ei. El a bin Aruba, el a traha, e tabata esun ku a yama Mike de Meza pa bin traha na Aruba. Mike de Meza kaba e studia na Hulanda, su señora a studia pa dòkter i e tabata bai Kòrsou. I Alvin Koolman a yam'é bis'é bin join nos na Aruba. El a traha kuné i despues di hopi aña Alvin a momento ku ku segun mi ora ku lago ta sera nan a manda Alvin Koolman Merka bai sigui studia bai sigui prepara despues el a bai traha na Kòrsou ku refineria Isla Shell i Ora ku Koos el a habi na tresé, el a bin ku Mike de Meza. I ora ku Mike de Meza bira minister, ku nan ta buskando hende pa refineria, el a yama Alvin Koolman. I Alvin Koolman a bin bèk. I e ta tei pa e apertura, ta kere den vishon ei. I ta un persona masha, te resien dos aña pasá ainda tabata na Surinam, etcetera. Tur kaminda nan ta manda busk'é paso e tin un bon nòmber den e mundu di refineria. E sa su trabou y el a bin hañ'é cu un confron, el a bin hañ'é confrontá cu un reto cu su salud. El a busca tur manera, pero e enfermedad aki a a a gana e e el a gana diferente bataya cu e enfermedad, pero na final e enfermedad a gana e guera y el a bay sosegá. Djaweps mañan nan lo hib'é na su ultimo lugar di sosiego. A bira dos or mas dieskuater minuut. Mientras tanto shownan mi kier a korda bo rato ariba mi kier a korda bo ariba aros emociones emoções si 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 un aros brasilero ku awor ki ta riba merkado na Aruba un tremendo aros pa bo restaurant pa bo kome na kas tremendo den diferente restaurant na Aruba ya kaba e ta presente Hopi hende ta sabori'é, anto abo tambe por yega na dje. Kumpr'é. Emoções, emociones, Mas ku seis dékada den diferente restaurant bo tine e eskoho di e chèf i kòkinan. Kòrda bon ku bo por hañ'é tambe na sakunan di bintisinku kilo i seis saku di sinku kilo. Bo ta yena 69, 75 i 74 dies. Yama nos awe pa bo tambe yega na e aros aki, 745, 02, 41, 747, 53, 60. Esei ta e number di telefon. Bo ta buskando un awa saludabel, un awa di seronan di Colombia, bon pa bo salud. Sigur no pa deportista, hende di edat, tur hende ku ke kuida nan kurpa paden, Bebe awa Dana mineral water. Bo ta hayena 60 cent pa boter, anto djeskuater kuarenta pa kaha. 745 02 41, 747 53 60 of Balashi 63 A, einan ta kaminda ku bo ta haya e awa aki. Oxygen Cocktail Lounge kere bisa bo ku djasabra awo 25 di oktober di nuebe or pa djesunor. Na Wayaca, Solo Banda Show lo bai entretene tur hende en bibo, wak pa abo tei. Abo tin dolor di cabes cu belasting? Bo ta bo ta bira depresief pa motibo di problemanan cu belasting? Desespera? PKF ta ei pa bo. PKF ta yuda bo, shownan. PKF ta yuda bo cu bo finansas, bo impuestonan y tambe haci audit y tur cos bou di un solo dak. Na PKF, konfiansa, klaridat i resultado ta e sinónimo di PKF. Konfia riba nos eksperensia i enfoke personal. PKF awor ofresiendo servisio di audit, servisio nobo, mesun kalidat i klaridat. Yama nos awe, dos ochenta, sero nuebe nobenta. Laga nos yuda bo, bo negoshi, etc. Ku PKF. Figo pizza y pasta tambe t'ey cu su special tur dia. Yega, ayer nos a saborea un bon, of tanto ayera? Nos a saborea un tremendo cuminda, un, ayera ta, tremendo cuminda di figo, e pasta baha hopi bon mes, caminda bo tambe bo bay saborea di bo aya. Na Figo, pega ku Ritza Dakota. E tin lunch tambe tur dia. Pasa bishita nan, bo mes ta krea loke bo ke. I Aruba tambe, Roman Vrolijk ta warda bo. Airco di auto no ta traha, no ta fria Roman, hib'é pa Roman. Na Vrolijk Enterprises ta Piedra Plat. Pariba di Piedra Plat Entertainment Center. Einan na Britania, bo ta lora bai aden, bo ta bira un bòrchi, bo ta bai aden, bo ta yena, bo ta kore shen meter na bo man robes, bo ta haye. Shete kuater un, binti ocho trinta i un. Hiba bo outo mainta haye atardi. Traha bo afsprak, bin saka nos. Celtronics ta ei pa bo. Bo ta buskando outo eléktriko pa bo yu? Awèl, bo ta buskando un frishider, un freezer, bo ta buskando. Tur loke bo mester, sí, freezer, bo ta buscando wasmachine, stof, telefon, Samsung, iPhone, nos ta drecha telefon, nos tin diferente kaft pa telefon, diferente color, nos ta bende drone, nos ta bende smartwatch, tur esaki ta obtenibel hasta kopa drecha kabei na Celtronics. Nos ta keda na Sabaneta, pabou di Wari Police, un lugar geel ku letter kora, Den Kaya Grandi, meimei di Kaya Grandi nos ta ei tambe, kaminda tabata Wimco, i tambe na Shaba tambe nos ta situá. Pasa bishitá nos, kumpra tur loke abo tin mester. Kòrda pasa tambe na Gloria, pasobra nan tin e Never Ending Pasta Bowl den momentunan aki pa 35,99, kome pasta bai gol. No lubidá Oxi Plus, preshon di sanger, E bo triglicerides, colesterol y tur cos ta bou di control bebiendo Oxi Plus. Na Botica Santa Ana bo ta compr'e, anto bo tin chance di gana breakfast for two. Beth and Bali ta preparando caba fin di aña. Aunke nan tin pa bo ora aki nan rice table, ok, nan tin e rijsttafel, bo por bin come den luna di october, nan tene special pa bo. Pero tambe. Mi kier acorda bo cu nan ta cla caba cu e menu di Pasco cuminsa reserva adelanta. Nan tin un menu amplio amplio pa e temporada di fin di aña. Dos ochenta, sero kuater kuarenta ta e number di telefon. Akoya ta bo cas. Akoya ta bo cas na Corsou. Ora bo ta bay vakansi cu bo famia, bay keda na Akoya. Nan tin kamber gewoon di hotel y nan tin casnan tambe, dos kamber, nechi, cushina completo. I di mes bo ta haya bo pool tambe privá pa asina bo por pasa ratonan hopi hopi dushi einan na Akoya. Nos ta warda ariba bo pa asina bo bin pasa un par di dia masha dushi mes na Akoya. Dòkter Patrick van der Linden ta warda bo. Sirugia plástiko i rekonstruktivo ta loke nos por yuda bo kunele pa hasi e kambio tan deseá na bo kurpa. Liposuction, tummy tuck, breast augmentation, bo ta hisa bo pecho hasi mas grandi, sera buraco di piercing na horea, hasi bo nanishi mas spits si bo ke, cachete tambe nos por dreche. Tur e konan aki ta parti di trabou di un profesional Rubiano, Dòkter Patrick van der Linden. Traha bo consulta 699 0499. Aru Parking ta anuncia ku nan ta keda duna un bon servisio na e komunidat ora bo ta bin den playa, bin shop trankil o hasi bo respondi nan. Sí, bo ta paga na un kaminda, hinka bo number di outo, si bo paga dos ora, bo por para tur kaminda den vaknan di Aruparking durante dos ora. Ke men bo ta hasi dies minüt pa bin hasi un diligensia akinan, despues bo ta hasi un diligensia otro kaminda, bo ta paga un solo kaminda i bo por para tur kaminda. Esei ta ku Aeroparking. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Kakalaka, forminga, raton, djaka, nos ta ei pa yuda bo. Bin na nos kiosko na Dakota. Nos tin tur kos kla den un bòter ku abo mes por hasi tur e trabou. Esei ta primito. Sinku ocho ocho 4000 pa kualke informashon. Aruba Bank ta selebrá ku nos grandinan djabièrnè awor 24 di òktober, shete di anochi te ku dies or, dilanti Djispis. Sí, pasobra nan ta selebrá shen aña komo banko i nan ke selebr'é ku nos grandinan dilanti Djispis. Bos ta bon bini, ta bai tin regalo tambe pa tur hende. Anto kòrda tambe buska bo tarheta di debit card, debito Mastercard di Aruba Bank. Si bo nòmber ta kuminsá ku L, M, N o P, Q, bin buska bo karchi. Nan tene kla pa bo. Nuevo rima ainda te ku sinkor na APB na Hato, Oranjestad. Pasa buska di bo. Pelíkulanan ta on! Sí, pelíkulanan ta on na The Movies na Gloria. Regretting You, Chainsaw Man, The Smashing Machine y dia 26 di october, djadumingo, nan tin e F1 tambe. ta bai ta on. No lubida. Corda ariba nan. Um, so nos chega na final di otro noticiero di Enfoke. Awe ta charanson. Sunchi dushi pa bosnan. Bai poco poco. Y nos a topa ja webs mañan. Mañan. Cu Dios su poder. Mañan ta webs. Mañan ta webs. Bruagi. Te mañan. Hopi hende ta pegá ku nan desperdicio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Nan ta tira sushi den mondi ku un kos ku no ta bon. Ta pas tur kaminda, bo ta weta yen sushi bentá kanti kaminda. Mi a komprendé ku nan ta bai bin kuné kisas seis be pa siman mes, te asta ful siman. E ta yuda e habitantenan, no? Ora bo tin poko sushi rònt di kas, bo por bin benta nan aki nan. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba, sigur sigur. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. The Lucky Eight has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our eight delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala. Djadomingo nuebe di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 y asina abo tambe por canta y recorda e tempo di gloria di Daddy y Tony djadumingo nuebe di november. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.